Na ngeihmi thilri chaw le va tampi cu Bawipa sin thlacam hal awk hmanh hngal lo le ka ca an ṭha ka herhbau man ka hngal lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka herhbaumi a men a ngan bik tiang a hngal dih ca thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlaw ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangdar i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Caan sau a rau cun liamcia caan ka philh i ka hmailei kong zeihmanh theihmi ka ngei lo. Khuamui chung lam tlau bantuk men ka si. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka sem hlan in ka sining a thei dih ca ka hmailei kong thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangdar i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Teinak le lawmhnak hna hi kam ka si nain ka hmu te lai bang in nitin ka hngah ca daihnak le hna ngamnak an um kho lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun chunzan hngilh loin ka nunnak a ven ti ka hngalh caah thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangdar i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangdar i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh, Bawipa ṭhat. Nan dam hna maw? Bawipa thangṭhatnak chuak khomi vialte na dihlak in Bawi Jesuh Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Damnak kan pek, caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka van ngiat pah hna khuan nan um hnga maw tiah. Si ahcun a hmasa bik ah khual donnak kan van tuah ta lai. Hika lei CCI kan pale si hna seh. Cun hika i kan siapa Australia kan tlawngmi Sia Hei siseh. Cun hmundang hmundang a rak kan pumhpimi vialte pumh a kan hrawngmi zaangfahnak tein kan dir piak ta u law tiah kan van sawm ta hna. Kan lawm tuk. Nan dihlak Bawipa in thluachuah pe hna seh. Si ahcun thawngthanhnak lei kan van kal lai i ka kan siapa kha cu theihternak kha man tuah te lai i ka van rinh lai. Australia dai kan tlawngmi hika zapi thlacam zong in caan a kan lakpiaktu ding Reverend Van Haley an si. Kan lawm tuk. Cun CCI le kan pale kha thawng ka thanh khawh in kan van sawp te hna lai i na van kai colh te lai. Hika kan van tar lomi pakhat te kan hnulei zarh ah khan thanhcia a si nain cun CC Church Council Viber zong hin kuat si i kan Jubilee cauk kha hmaithla kan Khrihfabu birthday hlan ah khi tanh khin cauk kha chuah kan i tim i a biapi in Church Council member vialte kha nan Viber te kha rak kau te u law kha cauk draft EP nih rak kan kuatmi kha rak rel cio u law nanmah nan pumpak nan min si ah cun nan hawile nan chungkhar nan unau hna min aa palh sualmi cauk van chuah i min palh cu poi ngai ding si i mah kha zaangfahnak tein rak zoh cio u law nizan tiang kha caan an kan pek ko nak khan nihin zong ah thanh khawh si ko lai timi te kha EP kha nan rak chimh lai i cuka cuka zawn te ah kan min palh sual hei ti bantuk kha zaangfahnak te min lawng si lo thil dangdang a palh khomi si mah kha rak kan rel piak te u law tiah nihin a donghnak caan kan van on ta. Pulpit pangpar a kan hlutu chungkhar pathum an um i a hmasabik ah Pi Sang Ṭial nih a pa a kan liamtaknak a camtuak philhlonak ding a kan hlutmi si. A pahnihnak ah hika Pu Sang Hram Cerbawi pa le amah Cerbawi chuahcam lunglawmhnak a van langhtermi si. Cun a pathumnak hi Pu Ram Lian a chuahcam le an nu he an i ṭhitumnak camtuak lunglawmhnak caah pangpar kan hlutmi si. Chungkhar hna pathum na cung kan lawm i Bawipa sin tu thluachuah kan in halpiak hna timi te kha hika hmun ah lawmhnak chim kan van duh. Nai zarh chungah chungkhar pahnih nih ngaihchiatnak Lailei ah kan tong i hmasabik ah hika Pu Thang Nawl Van Khamh Ceu pa i hringtu a nu Pi Manzi 84 nih Tlangte khua ah a kan kaltak. Cun a pahnihnak ah Pi Duh Hnem Thangthang nu i a ṭa Pu Ṭial Kham kum 55 nih Thinghual khua ah a kan liamtak timi kha hika hmun ah kan rak theih i Khrihfabu nih ngaihchiatnak kan i hrawm ve i thla kan campiak hna. Bawipa tu nih a ṭha bik in i hnem ko hna seh timi kha Khrihfabu min in van chim ṭhan kan duh. Nizan tini ah music camp zarhhnih chung kan tuahmi tlamtling tein kan van lim khawh. I hika hmun ah biapi tein a kan tawlrelpitu music depart, music ministry kan director an siseh, upa vialte cu lawng si loin a kan cawnpiaktu Sia Elvin le a kai khomi vialte kan fale hika kan van tarmi hna khi an si. Tlamtling tein an dih khawh ca kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Sia Elvin kha na van dir na van pum kho maw? Van kan dir eh van dir ta ko. Sia Elvin a kan cawnpiaktu si. Kan lawm tuk. Bawipa nih hmang chin selaw kan fale a kaimi vialte zong Bawipa nih hmang chin ko hna seh timi kha lunglawmhnak chim pah in van chim chih kan duhmi si. Cun mission trip kal ding kha kan rak thanh pah lengmang i minung 14 15 tu hi timhtuah an si. Kum dongh lei ah mission trip kal ding an si. Le hi ca hin fundraising kha tuzan lei ah hika ka man tarmi pawl khi rawl pawl khi kan zuar hnik i makha cash tein pek khawh nak zuam law cash ah tel lomi zong zel pek khawh si lai ti ka zumh. Pumchuah pa khan cawk khawh si. Cu lawng si loin a tang huam in nan um si ahcun World Cup final kan zoh pah hna lai timi zong kha van sawm kan duh hna i ka rawl kan zuarmi te tu kha zaangfahnak tein si khawh chung in bawmh rak kan zuam rak kan zuam u, thazaang rak kan pe u timi te kha hika hmun ah biapi tein sawm kan in duh hna. Kan lawm tuk hringhran. Hika Bible conference neih ding kha thaizing kiptu cawn ni thum ni sang a thar man sawm than kan duh. Caw lei kam kan van tialmi khi ani le caan le ve kha detail deuh van lang seh kan ti i hika fiang deuh in hika nan man zoh khawh ko lai. Viber zong kan van thlah lengmang i timtuahnak te he rak nei cio ding in kan van sawm hna. Thawhlawm kong he pehtlai in quarterly in thlathum chiar te kan bookkeeper nih email an kan kuat, sataih zong in cakuat an kan kuat i nai hrawng kha email a kirmi return email a tam ngai. Cucaah cun nan email aa thlengmi silole nan email nan hman ti lomi zong a si kho men caah khan thawhlawm nan thawhnak cabawm te ah khan nan hman duhmi email te kha zaangfahnak tein fiang tein rak kan ṭial piak u law email tam deuh kan kuat khawh si ahcun ṭuanvo latu rianṭuantu ca zong tlawmpal te rian kha van awl deuh ngai i sataih kuatnak cun van awl deuh ngai. Email kha cu cu lawng si loin sataih kuatmi kha cu ca hi a rat lengmang tikah hin a cheu kha cu bill si lomi paoh cu hlonh nan hmang tawn fawn i cucaah cun email te kha zaangfahnak tein email kan hman ko dih caah khan nan email hman mi te tu kha cabawm te ah khan rak ṭial piak ding in kan van sawm ta hna. Fel taktak in ngunkeng phaisa kan tlaih piaktu kan bookkeeper siah kan ngunkeng siah cun a caan hmaan tein statement a kan kuat piak lengmang i cazin a kan tuah piaktu kan ngunkeng hna cungah kan lawm tuk timi zong kan van tenh chih kan duh. Cun zarhkhat hlawh hi kan hun i zarh zong ah khan chairman pa nih van thanh cang kan van tar ti la lo. Duhsa tete in kan thawh ciaomau i duhsa tete in karh cuahmah ko. A thotu vialte cheuhra cheukan siseh, zarhkhat hlawh in siseh, mission siseh, a phunphun thomi vialte nan dihlak cung kan lawm tuk timi zong kha van nolh ṭhan kan duh ko. Bawipa tu nih nan rianṭuannak ah thluachuah in pe chin ko hna seh timi zong kha hika hmun ah van nolh chih kan duh. Hmaizarh thla nikhat ni khi hika kan fale an simi Val Cung Lian kanmah member le hika Siang Tin Ṭial a ṭhi-um ding kan si. Chungkhar hna aiawh in nan dihlak Khrihfabu lak kan sawm hna timi kha hika hmun ah van thanh kan duh. Thla ni hnih ni August ni hnih khi pumh dih in tipil umnak um lai. Tipil in duhmi kan fale vialte Reverend Ram Mawng sinah min pek ding in ka van sawm hna. Cun voidang bantuk khan tipil inn lai a kan cawnpiaknak kha Reverend Van Tha Kam Thang nih a kan neihpiak te lai i ka zong pel lo tein min pemi vialte nan kai ding ah kan van sawm fawn hna. A donghnak te ah hika hmun ah third grade graduation kha tuah ding a si caah khin atu ni 26 ah hin tuah ding si le nu le pa vialte nan fale kha zaangfahnak tein graduate ding vialte kha tangthum a dih ding vialte kha nan fale vialte kha nanmah tu nih khan nan ratpi ding le nan van hrih khawh ding ka van sawm ta hna. Cu vial salai hrelmi si ahcun karlak ah ka van tanh te lai. Tu cu CCI le ka van sawm ta hna lai. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian cungah le CEBC Khrihfabu kan pastor te hruaitu upa hna le member nan zapi cungah atu bantukin Chin Community of Indiana caan na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan nei. Tukum ahhin Chin Community of Indiana nih Khrihfabu church visitation program kan suai i cu ahcun kan local church hi 55 leng kan si tikah CCI lei in upa kan i pha zau lo, kan i ṭhen cio hna. Cutikah tutan ahhin nan Khrihfabu ah rak ra khomi hi keimah le hika ah ka ṭuan hawi Board of Director members simi Pu Tluang Hre CCC Khrihfabu in cun hika lei ah Board of Director members simi Asing Pu Lian Tu Lian ICBC in kan rak ra. Hika nan Khrihfabu ah kanmah Board of Director a simi Pu Harmon Lian le Pu Thawng Lian Thang kha anih zong kha kanmah he aa telmi an si timi te kha ka van chim duh. Zeiruang ah dah Chin Community of Indiana nih hi bantukin chat visitation program hi kan suai ti si ahcun CCI lei in mipi sinah chim duhmi panga kan nei. A pakhatnak ah Chin Community of Indiana hi hota dah a si timi hi tutan ah fiang tein chim kan duh. Chin Community of Indiana cu Indiana ah a ummi Laimi Khrihfabu hrambunh in dirhmi a si. Khrihfabu kip in tangka thawhvo contribution pek in Laimi bawmhchanhnak rian a ṭuanmi kan si. I Chin Community of Indiana hi kum hnih ah voikhat lengmang General Assembly kan nei i cu ahcun Khrihfabu i hruaitu upa hna le pastor te nih rak rat in thimfung thlak in hruaitu upa thar thim lengmang si. Cucaah Chin Community of Indiana a neitu cu Khrihfabu nan si. Vawlei lei hoih in kan chim ahcun Khrihfabu a neitu cu church member kan si. Cucaah Chin Community of Indiana hi kanmah hruaitu kan ta a si lo. Khrihfabu ta mipi kan zapi te ta a si timi tutan ah fiang tein chim kan duhmi si. Pahnihnak ah Chin Community of Indiana rian kan ṭuannak ah Lai miphun kan zapi lungrualnak kan nei timi hi kan chim duhmi si. Atu lio Lai miphun kan boruak zoh tikah lungrualnak timi hi kan caah lamhlatpi ah a um lio si. CC ti bantuk CB, CB ti bantuk in atu ah remkhel lei ah fakpi in i ṭhennak um. Khrihfabu lei hoih in association level hmanh ah i funtomnak hi kan neihmi um lo America ram zong ah hin. Cu bantuk lungrualnak unity timi hi kan ca lamhlatpi um lio ko zong ah hin Pathian lamhruainak thawngin Chin Community of Indiana kum 20 le kum li kum nga chung a rianṭuannak ah hin lungrualnak kan nei. Hakha, Thantlang, Falam, Tedim, Mindat, Matu, Mizo tiin Lai miphun vialte hika ummi cu lungrualnak kan nei dih timi te kha Chin hi hi bantuk Pathian nih lungrualnak thluachuah CCI rianṭuannak ah a kan pekmi hi a neitu Khrihfabu le a neitu pumpak nan sinah kan chim ti hin nan i lawm cio lai ti zong kan ruah. Cate cu nan sinah chim kan duhmi si. A pathumnak ah Chin Community of Indiana hi Laimi nih ecumenical institution pakhat kan i neih chun a si ko lo maw ti hi kan hmuhnak kan hmuh dan a si. I ecumenical institution cu zapi nih a fawinak in i fian awk ah cun kaipawng sung phoih si ti ko usih mu, khi tampi hrilhfiah lem loin. I atu ni ah hin kanmah America ram ah hin ecumenical institution Laimi nih kan nei hrimhrim lo hi cu keimah nih fiang tein ka theihmi si. Laitlang zongah ecumenical institution kan neih hi ka thei lo. I ka palh zong ka palh kho men, ramdang zongah Laimi nih kan neih hi ka thei lem lo. A phoihsi kan neihmi cu atu ah America ah siselaw CBCUSA hna kan neih, CBANA, MCC hna kan neih. Sinain ecumenical institution an si lo. CBCUSA cu zei si? Hakha Thantlang a tlangpi in mu Baptist lawnglawng kan umnak si. CBNA cu Falam peng Baptist lawnglawng an umnak si. Matu MCC cu Matu lawnglawng an umnak si. Lumio pawng sung kain pawng sung si lo. Mah tikah Chin Community of Indiana cu tuan deuh ka chim cang bantukin Khrihfabu nih dirhmi si, Khrihfabu ta si. Hi a zawn ah hin Lai miphun kan zapi tein lungrual tein rian kan ṭuan kan tlinnak si. Cun thawh contribution a pemi ah hin Presbyterian Church punghman tein pek, UPC nih punghman tein pek, Gospel nih punghman tein pek, Baptist zong nih punghman tein kan pek, Catholic atu St. Barnabas i Laimi Catholic Church zong nih punghman te contribution an pek. Cutikah hihi kan zoh tikah hin Laimi nih ecumenical institution pakhat te kan i neih chun a si ko lo maw ti hi kan hmuh dan si i cu bantuk hi kan nih cun a si ti zong kan pom dan si caah a neitu Chin Community of India a neitu Khrihfabu le pumpak kan zapi sinah CCI hi ecumenical institution pakhat kan neih chun te dawk si ti hi kan i theihter mi hna hi nan i lawm lai ti zong kan ruah i cute cu chim kan duh ruang zong a si. A palinak ah Chin Community of Indiana nih zeirah a ṭuan ti si ahcun a luanciami kum 20 le kum li kum nga chung Pathian lamhruainak thawngin atu kum November ahcun kum 20 le kum nga Silver Jubilee kan phan cang lai. Kum 20 le kum li chung a rianṭuannak kan zoh tikah Pathian nih Chin Community of Indiana hi a umpi thluachuah pek ti kan hmuh. Kum khat hnu kum khat te a ṭhangcho lengmang ko ti hi kan hmuhnak si. I atu ah Chin Community Center ah full time in employee minung pali le part time in employee pakhat tiin minung panga nih Laimi bawmh herhmi bawmhchanhnak rian Monday to Friday cucu an ṭuan. Kan ṭuan bikmi hna cu zei si tiah cun rian herhmi rian kawl piak herhmi rian kawl piak, cun health lei ah siselaw alak in immunization kakuaise chunhnak kan tuahpiak hna, upre lei ah bawmh herhmi free in lawyer he tonnak kan tuahpiak hna, counseling herhmi kan tuahpiak hna, cun social service kan ti i a zeizong vialte herhmi carel piak an siseh, caleh piak, phone chawnh piak, health insurance cawk piak, food stamp sok piak tiang kha kan bawmhmi hna si timi. Cun mino pawl youth development kan ti i kan ṭhangthar mino pawl an pial sual nakhnga lo anmah he ṭuanṭinak program tete sersiam in lentecelh ṭinak maw ti bantuk zong kha kan tuahmi si. Cun hika ah kumkhua lei in upa kan nu le kan pa Kawlram in rak rat tikah inn ah an um ah an um har tuk sual lai kan ti i cu bantuk zong cu senior catering ti kan anmah kumkhua lei upa he thla fatin te tonnak le biaruahnak cun social mu lentecelhpinak chuncaw kan dangh hna cu kan neihpi hna zu hna kan kalpi hna phak hna kan kalpi hna. December thla fatin te anmah caah Christmas a cu zong kan tuahpiak hna. Khakha kumkhua upa ca zong kan tuahpiak mi hna si timi. Cun a herh ning in cozah lei he rianṭuanṭi in community ṭhanchonak ah siseh, education lei ah siseh ṭuanvo kan laknak tete um timi kha kan van chim duh. Ca donghnak bik ah hmailei kan saduhthah kan chim duhmi um i nan sinah thawngpang ṭha thawngṭha maw thanh kan duhmi hna um ko. Cucu zei a si ti cun kum 20 le kum li chung CCI rak i thawkka in an rak kan hruaitu kan pa le kan u le hna an chunmang an saduhthah hmailei ah Chin Community of Indiana nih kanmah tein building hna va nei kho te usalaw timi an chunmang cu atu ni tu caan ah hin Pathian lamhruainak thawngin tlamtling ding dirhmun kan phan i Pathian nih a tlamtling ti si cun tu thla July thla dih maw August 1st or 2nd week tal hin cun closing kan tuah lai ti zong hi kan zum. Kan cawk hnikmi building hi atu Chin Community Center kan zung in minute 5 lawng a hlatmi si, Madison Avenue ah ummi si i a man cu 1.1 million ting hlei khat an hauhmi si. Cu building cawknak hnga ding cungah cun Chin Evangelical Baptist Church hi Khrihfabu nih dollar 20,000 nan thawh, cu zong cu nan Khrihfabu cungah lunglawmhnak tampi kan nei. I hi building hi a neitu nih hin Chin Community of Indiana a kan daw taktak mi an si. Ting hlei khat man hauhmi si, amah corporate office an rak hmanmi si, a ṭha lalo mi khi si. I a kan dawmi an si tikah ting hlei khat in an hauhmi kha laksawng ah a kan pek i ting ruk a kan ṭhumh, ting nga tiin laksawng ah a kan pek. I cu bantuk cu Pathian nih a umpimi, Khrihfabu nih a umpimi si ruangah khan kha bantuk dawtnak kha Pathian kan sinah a langhnak kha si i cu bantuk dirhmun in miphun dang hmanh nih ting ruk ṭhumh in ting nga in laksawng pek lio ah hin kanmah pumpak cio zong hi Chin Community of Indiana a neitu kan si caah pumpak cio zong in dollar 100 200 te zong maw kan kut kan samh lo cun nan nuam sual lo, nan siaram sual lo ti zong kan phang i cucu thawng ṭha kan i chanh duhmi hna si. Nan kut zong rak samh cio tiah upatnak he kan i sawm hna. Cu bantuk kut sanh nam duh cun Chin Community Center direct in pehtlaih khawh si silole hika ah nan Khrihfa upa Pu Harmon Lian sin zongah, cun Saya Thawng Lian Thang sin zongah khan pehtlaih khawh si i nan kut zong samh cio u tiah thawngṭha chim bu tein cucu kan van sawm duh hna. I kan sport director nih a tawite minute pakhat pahnih te sport lei he pehtlai in thawngthanhnak a van duh ve mi um i amah caan ka van pek hna seh nan zapi cungah kaa lawm. Si, lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu kum CCI Sport Tournament cu nan Khrihfabu kan in hlam ngai hna. Natein nan Khrihfabu Sport Day he aa ton caah khan nan kan telpi khawh lonak a ruang si i hmaikum 2027 ahcun June a zarh hnihnak 12 le 13 khi calendar ah kan chiah cang i nanmah zong nih kum khat one year planning nan suai tik zongah khan mah te cu rak kan telpiak chih te u ti kha von in sawm chih hna kan duh. Cun a pahnihnak ah cun badminton kha October ni 31 ah khin ka hin nan Khrihfabu ah hin tuah ding a si. Cu zong cu nan Khrihfabu zong kha tlangtlatu le hruaitu ṭhiamṭhiam kha nan si. Cuka zong ah cun hmunkhat te ah lentecelhnak in caan kan hmangṭi hna lai ti kha vun sawm chih kan in duh hna. A pathumnak ah cun basketball kha tu lio mino nih biatak tein an duh bikmi cu basketball hi a si. I basketball zong kha September thla chungah tuah ding a si i khin ZBC hall ah khan a si te lai ti kha thawng von in thanh chihnak kha kan duhmi si. Hmunkhat te ah lentecelhnak he hawikomhnak he caan hmang kho ding in kan in sawm hna. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Abraham Pathian, Isak Pathian, Israel mi hna a thimtu hna, kan biakmi kan Pathian, Chin miphun tuchun ni tiang sunglawi tukin nunnak a kan hmanter i a kan thimtu kan Pathian a min thiang thar um ko seh. Tuchun caan ah pumhnak ah rak chuak khomi chungtel dihlak kan hawileng nan dihlak cungah kan i lawm. Duhthim ding hi Bawipa nih a kan pek zungzal. Sihmanhsehlaw kan duhthimnak kha Bawipa duhnak chungah si kha sertu Pathian nih a kan duhpiakmi a si i cu hngalhnak thinlung te he thangṭhatnak ah a hung thuchuak khomi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu hi ṭhal summer a si caah chungkhar in hawi le kom in khual tlawng lamli mi tampi kan chungtel chungah nan um. Khual nan tlawn nan um nan kalnak ah Bawipa Pathian kha na tuahmi thil kha pe law na lam a tluang lai timi Pathian bia kha lam an hruaitu hna si hram seh law nan tuahpiakmi vialte nan umkalnak vialte ah Bawipa tu nih nan hmuhmi hmangin nan tuahmi hmangin sunparnak a co khawh nakhnga thlaza kan in campiak hna. State dang ah a ummi chungtel vialte nan umnak lamhlat ah sihmanhsehlaw thawngṭha nan rak hrawm zungzal kan thlacamnak ah kan in theih hna. Nanmah zong nan rak i tel peng, pekchanhnak zong in nan i tel peng. Nan umnak hlat hmanhseh kan umnak hmun kip ah lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian nih lam an hruainak hna thawng kan theih. Bawipa nih thluachuahnak in hrawmh chin ko hna seh ti zong kha tuchun caan ah a langpar in nan kut nem kan in tlaih hna, thla kan in campiak hna. Tuchun caan ah kan Khrihfabu hi Bawipa nih a kan dawt ti hi kan chim lengmang. Innchungkhar cio hi kan dam lai tiah zumhnak kan nei. Nan dam maw kan i ti tikah tisa ngandamnak lawng hi a tlam a tling lo, thinlung dam chih a hau. Cu rualrual in a biapi tukmi kan thlarau ngandam hi a herh caah cu thlarau damnak cu biapi ruat in CBC chungtel kan sinak hi daithlang lo tein Bawipa zoh ko hna sih ti sawm kan in duh hna. Kan innchungkhar nakin a biapi deuhmi kan Bawipa a si. Kan miphun nakin kan rian nakin a biapi deuhmi kan Bawipa a si caah cucu a tak tein kan nun ah chia hna sih law cu hlan nakin a ṭhang deuhmi nun kan phak khawh nakhnga thla kan in campiak lengmang ko hna ti zong kha sawm kan in duh hna i tuchun ah kan tuah dingmi zong hi World Cup kan zoh khi si lai lo. Mission trip ah kan fale kan nau le kal dingmi hna riahcaw kan ruat hna khi a si lai. Cu pah cun vawleipi nih atu ah vei ah ai ṭhutpi khawh lomi World Cup kha hmunkhat te hika screen kan zoh ṭi hna lai i rawl kan i hrawm ṭi hna lai. Cucu mission ah caah a si lai. Cucaah cun vei ah chungkhar he hawikom he vai nomh kha si loin mission rianṭuannak hmunkhat ah kan ṭhu ṭi hna lai ti kha sawm nolh chih zong kan in duh hna. Kan dihlak kan dir lai. Bible Cathiang hika an tarmi hi kan rel ṭi hna lai i hmunkhat te ah thlacamnak kan nei ṭi hna lai. Keimah nih a cang ka van chim lai i a bia tu ka hmunkhat ah kan chim ṭi te hna lai. Phungthluk bia dal 16 caang khatnak. Minung nih khua cu an khaan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Minung a simi paoh nih hmailei ca khurkhua a ruat lomi hohmanh kan um lai lo. Sihmanhsehlaw na khuakhanmi kha Bawipa nih a hngalh a ti a tanglei ah khan a van pehmi cu. Cucaah cun na khuakhanmi kha Bawipa nih a hngalh. Nangmah sunparnak ca si loin Bawipa sunparnak peknak hnga dingah na khuakhannak kha siseh law na khuakhannak cu Bawipa kha chan zungzal law a tlam a tling ko lai a ti. Kai pum lai ti chim hi a fawimi a lo. I pumh khawh tu hi a har tawn. Dam a hau. Thlarau lei nun ṭhan zong a hau. Tuchun caan ah kan i pum i keimah kel in ka lawi ko ti zong a fawite. Na rak i pumh tikah Bawipa kha chaan tuah. Bawipa kha na nun pe tuah. Na lungthin tak in au ve tuah. A bia na ngaih tikah zeidah a chim tim nakin ka caah Bawipa nih zeidah a ka pek ti tu kha kan nunnak kan on tikah Bawipa nih sunparnak a co tawn. Cucu hika ah kan chimhmi si bantukin kan nunnak dihlak tuchun kan caan hmannak dihlak Bawipa kan chaan hna lai i Bawipa nih sunparnak a co khawh nakhnga na thinlung dihlak zong rak ong law thla kan camṭi hna lai. Kan dihlak pum apnak thlacamnak nei ṭi hna usih. Hallelujah lianngan tukmi kan biakmi kan Pathian na cungah kan i lawm tuk. Na min thiang thar ṭhat um ko seh. Thaizing ah khual ka tlawng lai i cucu khakha ka tuah lai. Chaw ka let lai i phaisa tampi in ka hmuh lai a timi hna ruat hmanh u. Nan nunnak hi chum bantukin atu te a ra i atu te a ṭiomi, pangpar bantukin atu te a dawh ngai in a par i a uaimi bantuk cio nan si. Cucaah cun Bawipa nih a rem a ti ahcun cucu khakha ka tuah lai tiah ti hna u tiah Bawipa na kan ti bantukin Bawipa Pathian tuchun caan ah hika hmun chuah khawhnak hnga dingah kan tisa nun zong dam a hau, kan thinlung zong dam a hau, kan thlarau nun zong dam a hau. Bawipa na hmaika rak chuahnak ah hin nangmah kha zeidah na si ti zong kha hngalfian zumhnak ṭhawn a hauh caah cu thluachuahnak tu chun ni tiang a kan hrawmtu, a kan thimtu, damnak thluachuah kan petu zong nangmah na si caah lawmhnak bia kan chim. Maw ka nunnak Bawipa hi thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah tiah a ti bantukin Bawipa tuchun caan ah kan thinlung hi nangmah nih kan pur dih cekcek law na sunparnak caah nangmah nih kan hmang ṭhan rih. Nangmah nih kan nunnak dihlak hi Bawipa nangmah na lenngannak hi kan hmuhter law lenngan sunparnak taktak kan in pek khawh nakhnga thlaza kan camnak in hla thiang kan saknak in na thawngṭha kan ngeihnak chungah Thiang Thlarau nangmah lila nih kan nun lonh in rak i phuang law nangmah nun kan hmuhter ko. Bawipa na aw an kan hngalhter ko. Bawipa kan nun hmang in nangmah nih sunparnak pe ko. Khamtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte min thiang cu hlorh u, ka sining vialte. Amen. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlorh u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Zeitluk in dah, zeitluk in dah. Pathian sinin kan hmuhmi rosung fale a kan petu amah Pathian sin lila ah apnak thluachuah piaknak caan si lai i hika hin min ka van au lai. Nu le pa nih hika hmun ah phakpi dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Pakhatnak ah Zairus Ṭhabawi Lian nu le pa hi Pu Henry Van Dawt Lian le Pi Van Ṭha Sui. Hong kai thliahmah ko u. Pahnihnak ah Elora Van Dawt Chin nu le pa hi Van Hrin Ceu le Pi Dawt Ṭha Rem. Pathumnak Senri Sui Chin Ṭial Pu Cung Uk Thang le Pi Za Hlei Ṭial. Cun palinak le panganak hi faphir an si le nu le pa khat la le mu. Pakhatnak hi Tiffany Ngun Nei Mawi, cun Destiny Biakrem Mawi, nu le pa hi Pu Rosal Van Kim Mawi le Pi Sang Khun Thluai. Kuttlaihpitu dingah pastor te kha zaangfahnak tein na kan chuahpiak law. Khrihfabu nih ngakchia chungtel sinak rocazual hi kan tuah tawn bantuk tein hika Khrihfabu zapi te nan hmai ah peknak man si lai i ka hen executive Reverend John Zathleng nih Tiffany Ngun Neih Mawi le Destiny Biak Rem Mawi hi min khat te van pek hna lai. Na kut van thlir ta u law. Cun pahnihnak ah Senri Sui Chin Ṭial kut van thlir ta u law Reverend Ram Mawng nih ka pekpiak lai. Cun pathumnak ah Elora Van Dawt Chin Reverend Van Kam Thang nih kan pekpiak lai. Na kut van thlir ta u zaangfahnak tein. Zairas Ṭhabawi Lian Pastor Zahelian nih kan pekpiak lai. Baibal ca ka van rel lai i thla ka van cam colh te ko lai. Phungthluk bia dal 20 le dal hnih relnak paruknak. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian, hmasa bik ah na cungah kan lawm, na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan fale hika ah minung panga a hung dirmi hna hi, an van chuahpimi hna hi, nangmah nih rosung na kan pekmi an si. Minung nih, sibawi nih, mithiam nih, mahngalmi nih anmah thiamnak in ser khawhmi, siam khawhmi an si lo i nangmah nih na onhmi hna lawng nih Bawipa na pekmi hna, na kan pekmi rosung an si. Nangmah kutchuak an si. Nangmah mui lo, nangmah mui keng tein na sermi hna an si kha fiang tein nu le pa nih an hngalh i hi pastor te zong nih Bawipa kan hngalh i cucu a kan petu le thluachuah a kan hrawmhtu kan Pathian sinah na hmaika lila i van ap ṭhan lo le thluachuah halpiak lo kha kan siarem lo caah tuchun tu caan zongah hika hin ka pa na kan pekmi lila fale panga hna hi nangmah kut thiang ah kan chanh lila ṭhan hna. Kan Pathian nu le pa nih minung nih an nunnak kan nei kho hna lo i an nunnak kan tlaih khawh hna lo caah nunnak a tlai khotu le a kan petu le nangmah ta a simi nangmah lila nih vawlei cungah nunnak thaw na hlanh chung vialte hna hi ṭuanvo kan lakpiak ṭhan hna law kan Pathian an lamthluan ah Thiang Thlarau nangmah nih lam hmuhsak hna law atu an bawhkeu liang ngakchiat lio te hin an puitlin tiang nangmah hrimhrim nih ṭuanvo lakpiak dingin ka pa kan nawl ṭhan. Kan Pathian nangmah dah ti lo hi sersiam khotu kan um lo caah sersiam khotu tungmer khotu nangmah kut lila Bawipa kan ap ṭhan hna. Kan Pathian cu lawng si lo nangmah nih hin minung hi rian khinhmi kan nei ve. Hi nulepa hna zong hi kan Pathian rian na khinh hna bantukin a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upat tikah mah cu a pialtak lai lo na ti bantukin hi rosung hna hi an pial lonak dingah an tlau lonak ca dingah lamkawi zulh lonak ca dingah nulepa rian na phawt ve hna. Cucu nulepa zong nih nangmah lawng rin si loin na phawtmi hna rian zong ka pa an pemh ve i hi an fale panga caah rian nganpi ka nei ti hi fiang hna seh law hi an fale hi ka pa nangmah sin lila nifatin an nunnak ah ap hna seh law aw kan Pathian thlacamnak in cawnpiaknak in an fale ca nunnak a thap khomi le caan pe khomi le aw kan Pathian man cun nangmah nih an thinlung lila rian ṭuan law nu le pa zong nih Bawipa na rian na fial ni hna bantukin a tuah khomi si khawh nak hnga dingah nangmah in an bawmchan ko hna tiah thla kan cam ṭhan rih. Hi fale panga hi kan Pathian ṭhan ṭha tein ka pa ṭhanter hram hna law nu le pa nih hngatchan awk tlak bochan awk tlak tein le peng nih tlang nih miphunpi nih hngatchan awk tlak in a ṭhangpuarmi an si lawng si loin nangmah sunparnak le ngannak caah na peng na ram caah ka pa hmanrua si khawhnak tiangin nangmah lian nih kan zaangfah law lamhruai ko hna tiah an ca hrang thluachuah ka halpiak hna. Ka pa tuchun caan ah kei na salpa hi thluachuah hal kho men tung lawng ka si pe khotu ka si lo caah tuchun na hmai ka hi kan fale panga le an nu le pa caah thlacamnak aw tu hi na ka theih piak lai i a ṭha bik a ram bik na chuahnak lam na hruai hna lai ti hi ka zumh caah khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Hlasatu zong kha cunglei ah rak i kai cia dingin kan van sawm colh ko. Baibal ca kan van rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte lawng a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thlehning cio in rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le i ngaihchih bu le hnek chom in si hlah seh. Lunglawm te a thomi cu Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian. Na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka Pa, na dawtnak a lianngan tukmi thawngin tuchun tuni caan zongah minung hi vialte nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ka Pa, na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa, nangmah thangṭhatnak ah kan rak chuah tikah nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, harsa caah siseh, biakinn saknak caah siseh, mission caah siseh a dangdang in ka Pa kanmah le kan i thleh ning cio in ka Pa na sinah kan rak put ṭhan. Ka Pa na sinah kan rak putmi chawva hna hi nangmah nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan law ngaihchiami hna an i lawmhnak le rethei harsami hna nih thazaang thar an laknak le cuticun ka Pa nangmah an in theih lomi hna nih nangmah an in theihnak ah a cang i na ram a kauhtertu chaw le va a cang khawh nakhnga a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Petu vialte zong hmailei ah hi ngak tam chinchin in a pe khotu fanu fapa an si cio nak lai ka Pa damnak pe hna law cuticun an rianṭuannak ah a thar in thluachuah za he lamhruai ṭhan ko hna ti zong an ca thla kan cam. Kan chawva siseh kan caan a tang rihmi vialte zong na kut thiang kan in chanh ṭhan. Nangmah nih daihnak in lam kan hruai ṭhan ko tiin a kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Liamcia caan ah ṭihphannak le lungretheihnak in na khat maw? Hi leicung nun hi na lung a dong tuk sual maw? Tei kho lomi tuarnak le hneksaknak chungah na um maw? Hihi philh hlah, Bawipa biakam maw? Ngai hmanh fadon zan i chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo. Chun ceu i mi thar cuahmah mi Ngaleu zong kha na ṭih hna lai lo. Na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Siseh zeihmanh. Ceu i mi that cuahmah. Ngaleu zong kha na ṭih hna lai lo, na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Zeihmanh nih an tong kho lai lo, zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hal. Nang fatawn zan i chuakmi ṭihnung kha na ṭih lai lo. Sun ceu i mi that cuahmah mi Lio zong kha na ṭih hna lai lo. Na pawngah mi thong khat zong an thi ko lai. Siseh zeihmanh nih an tong kho lai lo. Zeicahtiah Bawipa nangmah nih na ka umpi ko ti kan hal. Kan Bawipa sung kan cang ko seh. Salnu Bawipa nih amah sunparnak hmang chin ko seh. Si tuzingka caan ṭha zongah ka hin ngandamnak lei in siseh, culawng cu si loin Bible nih ti ning in siseh, zohṭinak caan ṭha kan ngeih ca Bawipa nih kan hruai lam kan hruai ṭhan ko seh. Atu ni ah van zoh ṭhan ning ti ka duhmi cu Torah chung i aa ṭialmi kong he pehtlai in zoh ṭhan hna usih ka ti. A dongh atu ni hi a donghnak bik kan zohnak si i Torah chungah ṭialmi ah zeidah si ei le din kong he pehtlai in Pathian nih nawl a pekmi hna si. Ei le din kong he pehtlai in nawl a pekmi hna hi Leviticus 11 chung le Deuteronomy 14 chungah hmuh khawh si. Hika ah Laiholh deuh in ka van rel i kan a thiangmi saram le a thiang lomi saram tiah phun hnih na ṭhen. A thiangmi cu zei bantuk dah si ti si cu a tlangvok in ka van kan van zoh ṭi hna lai i a tin cheu hnih in aa cheu lai i rawl ret a khaimi saram a si lai. Cu pawl cu an abinamia ah cawtum, tum, meheh pawl an si. Cun ti chungah a ummi saram pawl ah cun ṭeh le phokpheher a ngeimi pawl an si. Ṭeh timi cu a fin a thaw chuahnak te a ngeimi te khi si. Fin tiah Mirang holh nih cun ti ma cu zei pawl dah si ti si cun salmon le tuna nga pawl khi si. Cun thla a ngeimi buṭit kha bok pawl kha nan ei le lo ti. Sinatein ka chungah khan a kecang ngeimi kha bok pawl kha cu ei khawh nga le a zuang khomi deuh khi a zuang khomi kha bok pawl ah khan a zuang kho deuhmi pawl khi cu ei khawh nga te khan a ti ṭhan. Cun a thiang lomi pawl saram pawl ah khan ka hin amah khan a tin a cheumi a si lo le rawlret a ngei lomi amah pahnih kha a ngei lomi si pakhat a ngeih hmanh ah pakhat a ngeih lo ah khan cun ei khawh lomi pawl ah khan cun vok aa tel, cun kalauk aa tel, cun ka hin raveh tiah ka ti sual, saveh si lo mu, saveh kha a ngah lo tiah a ti. Cu chungah cun ti chungah ummi ah khan ṭheh le phokpheher a ngei lomi nga hi cu hrial ah ṭha tiah khan a ti. Cun saram sa ei hmangmi va pawl mupi langta ta bantuk, cun chimbu ta bantuk, cun vawlei ah a lawnmi chungah telmi saram rul ta bantuk hi hrial ah ṭha tiah ka hin Bible ca ṭha tein nawl a pek hna. Mah kong he pehtlai in hi a pekmi hna hin tampi minung nih kan leh Bible thiamsang pawl an lehmi phun hnih an um. Pakhat nih cun hi mah Leviticus chung Deuteronomy ah kan pekmi cu biakam hlun ah pei si su kanmah Khrihfa biakam thar chungah ummi zumtu ca cun a si ti ṭung lo. A hleice in an laknak cu Amaka chungah siseh, cun Matthai chung i Jesuh Khrih nih a cawnpiaknak hna ah zeidah si Farasi mi le a zultu pawl Farasi mi nih khan a zultu pawl ziah an kut an ṭawl lo zultu pawl na zultu pawl rawn ei hlan ah ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih chungah a lutmi nakin cun chungin a chuakmi timi kha tam deuh nih Bible thiamsang nan lak i kan ei kan dinmi a si ṭung lo, kan chung i a chuakmi tu cu pei si cu timi kha an lak. Cun Peter nih a hmuhmi kha lamkaltu ah kan hmuhmi ah khan zeidah si ti si ahcun Peter kha Pathian nih vision a pek. Vision chungah ei lomi sa pawl le a thiang lomi le a thurmi sa pawl kha a langhter i khi kha pehtlai in Gentile mi zong hi Pathian nih sia. sia herh ve ko hna ti khan mah kha a donghnak ah khan Peter nih vision a hmuhmi chungah khan mah kha lak in khan hihi kanmah caah ṭha ti cung lo timi kha tampi nih an chim. Sihmanhsehlaw a cheukhat nih an ti ṭhanmi cu hihi kanmah ca Khrihfami ca a si rih ko cung Pathian nih Israel mi hna rak pekmi pai Pathian bia cu pei cu Pathian cu a bia ning in a chim ding tein pei kan le khan le cu tiah tiin khan atu nai i ka chimmi pawl rawl ei lo ding le a thiang lo ding le a thiangmi pawl kha kha aa tlaih chihmi le aa seh chihmi Khrihfa phun hin kan um timi te kha ma cun Bible scholar chung zongah Bible cawng thiamsang pawl zong nih khan phun hnih in an kal timi te ka van chim ka duh. Hihi zei ruang dah a rak pek bik hna ti Bible thiamsang pawl nih an ṭialmi pakhat chungah zeidah si ti si ahcun Israel mi kha a pawngkam ummi miphun pawl sinin thiamhlin a duh hna hna khan si. Cucu zeidah si ti si ahcun Israel min cu hmun dang te ah a thianh hna i curuangah zeitindah tika Leviticus chung zong kan hmuhmi cu nannih cu nan thian a hau zong cu keimah nan Pathian nih a thiangmi ka si an kawhmi hna ka si caah miphun dang sin kan thleidan hna. Cu ruangah cun kei cu nanmah Israel mi cu ka mi nan si caah hin nan thiam lin hei va a thiangmi Pathian ka si ruangah nan thian ve hau. Nan pawngkam i zum lotu pawl sinin kei cu kan thleidan mi hna nan si ruangah te khan a rak ti hna. Cu lawng cu si lo mah nawlbia a rak pekmi hna hi zeitluk in dah nawl an ngeih le ngeih lo timi zong kha Israel mi chungah nawl rak pekmi hna cu nawl an ngeihnak thawngin an pum cungah damlonak siseh harnak tlung hlah seh ti zong in khan an chim. Hi keimah nih atu ni ah zohṭi hna usih ka timi cu pahnihnak te hi zohṭi hna usih ti ka duhmi cu si. Hihi hlan lio ah hin cun rak ṭial hnawhnak chan cu hi nawl pawl rak peknak hna cu biaknak lei in nun thianhhlimhnak an pum i thianhhlim hna seh, hihi pawl an ei ahcun an pum a thurhnawmmi a lut la ti rak ṭialmi sihmanhsehlaw hika ah Bible scholar a cheukhat nih an timi cu minung pumpak ngandamnak ca zongah pe a rak dawt hna ca Israel mi a rak dawt hna caah Pathian a rak pekmi hna pei si ko cu timi kha a chim caah atu ni ah zohṭi hna usih ka timi cu zei ruangah dah mah rawl pawl hi Pathian nih hrial u tiah timi hi ngandamnak lei deuh in kan zohṭi hna lai timi te kha van chim ka duh. Hika ah ngandamnak lei tu ka chim bantukin hrial u tiah a timi chungah hin hika Lai holh in ka van let khawh lo caah Mirang holh deuh in aa van i ṭial i ka si khawh tawk in Lai holh in ka van leh lai i hika ah a hleice in kan chim bantukin papalak Mirang cu bat an ti le papalak ta bantuk cun mi a eimi saram pawl hi ei lo a ṭhat biknak a ruang cu mi mi sorry mi ka ti sual cang cu saram ah khan saram dang eimi zei pawl dah an si ti si ahcun khi bantuk vom ta bantuk cakei ta bantuk chiandeih ta bantuk hna ei a ṭhat lonak a ruang bik cu saram dang khan ei tikah khan zeidah cang ti si ahcun zawtnak ṭhalo mah saram dang chung a chuak zawtnak ṭhalo ka chuah tikah khi bantuk sa kha kan ei tikah kanmah cu mah zawtnak ṭhalo kha tampi a chuak. A luancia caan kan zoh bantukin hin saram vawlei cungah kusa yoga mi a chawn khomi zawtnak tampi hi zakhat chungah 60 hi cu saram chung a chuakmi si ca hin hi bantuk i saram chungin a chuakmi a si ruangah saram i ei lo dingmi hrial a ṭhatnak cu ngandam lonak ṭha lo kan pum cungah a rak tlun lai nak ding kha i runven dak ding ca a rak chimmi hna salai timi kha ruahnak pakhat a um. A pahnihnak bik ah vok ta bantuk, uico ta bantuk, sanghar ta bantuk le chiandeih ta bantuk ah hin rungrul ṭhalo um cu zeidah si cucun tri trichinosis timi rungrul ṭhalo hi um i mah cu vawlei cung mi nih hin 11 million ti 11 million hrawng nih hin mah rungrul hi kan paw kan mah ei ruangah a chuakmi pum chungah ngeihmi cu si kan ei din i ruang in a chuakmi si. Cucu ka hin US chungah hin an timi cu minung pakhat a piam hia in an chimmi cu US chungah hin minung pakhat nih hin vok hi kum khat ah hin pawng sung nga deng he ei ti si voksa kan ei dan mu US in an zoh tikah sikhi ruangah khan tampi hi bantuk kan ei mi kan din mi sa pawl chungin khan hi bantuk rungrul hi kan paw chungah a luh khawhnak cu si. Mah rungrul hi vok chungah ummi rung a hleice rungrul a phunphun cawsa zongah ummi um ko na tein vok chungah ummi rungrul ṭih a nunnak bik a ruang cu mi a that khomi tiang zong a chuah khawh lawng si loin vok chung a um dan khi vok cu an ei in din khi kan hmuh tikah an ei din khi a thurhnawm deuh mi ei tikah hin mi cung a va luh ṭhan tikah khan zawtnak ah khan fak deuh in khin a va um kho timi kha a van chim ka duh. Cun ka hin saveh ta bantuk rodent timi cu zu he aa pehtlaimi zawtnak thiahlei ta bantuk chung zongah hin zawtnak a phunphun um ah pawl cu tick fever timi siseh, red fever, rabbit fever timi cu taklinh zawtnak fak pin ngakchia ngakchia hna nan ngeih su cu fak pi an taklin i duhsan an hnuk dawh hna le an thluak thahri hna phing i thih fawite hi bantuk zamlo taklinh zawtnak nih hin. Culawng cu si lo kan ei hlah timi cu saram a thimi hrim kha cu ei lo ding a ruang cu zei ruangah thihmi ti zong kan theih lo caah khan saram chung ummi rungrul kha minung chung a luh tikah mi Pathian nih a kan runvennak chungah a chimmi ah khan cun mah rungrul kha a luh tikah kan pum chungah nih khan kan pum chung thazaang kan khuhkhan ah immunity nih khan a tei khawh lo tikah mah rungrul kha a luh tikah khan donghnak cu kanmah pum ca harnak a chuahpi kho. Cun kan thi zong hi ei thi pawl hi thi aa pehtlaimi ei hlau a hleice in hi mah thi pawl a pehtlai in kan ni Laimi cu a hring hi cu kan zamlo tuk lo nain atu Asia lei tampi ah khin a hring in khin zeidah cu fermented an ti lai a free mi an uam an uam le Vietnam lei hi tam ngai nih khan ei mah thi a hring in khin ti an uam le thla saupi sin hnu ah mah thi hring ke ei an hmang le zei ruang bik dah si hna ti si ahcun kan Bible ca zong a chim cu thi cu nunnak ah pehtlaimi si caah thi chungah hin zawtnak phunphun um caah cu minung pakhat le pakhat zawtnak zongah chawnhnak zongah thi cu hrial bak si le zung zongah siseh atu bantuk ngakchia pakhat kha siang zong an zawt tikah siseh an hnar thi hna chuah tikah anmah le mah minung tongh khawh lonak si tikah zeidah si runvennak cingah glove hna kan i hruk kut hrolh hna hruk in khan i runvennak caah si thi hi cu ṭihnung ngaimi zawtnak tampi chuahpi khawh caah khin a si men lai tiah zong khan an ruah. Cun a hika ah nga nga pawl siseh cu lawng cu si lo ka hin zamlo pawl lobster ta bantuk hna ei khawh a ngah lonak a hlei cen cang ai hna ei khawh ngah lonak ruang bik hi thiamsang pawl nan zoh tikah cang ai khi a thurhnawmmi ei tu si Mirang hna cu garbage collector timi cu si a thurhnawmmi a khongtu si caah khan khi a thurhnawmmi kha an pum chung tampi a lutmi kha minung chungah duhsah ten a lut kho ve ti caah an ruah khan an ruah. Cu lawng cu si loin hika ah nga a cheukhat ti stingray ta bantuk nga a phokpher a ngei lomi pawl khi zeidah si ti si ahcun annih cu an nga kha vun um a vun te lawng a si caah khan tili chung an um tikah khan a ṭha lomi zamlo poison timi zamlo pumca harnak a petu kha anmah te an khuhkhan khawh lo tikah an chungah khan a luh fawi deuh tikah khan duhsah te minung cungah harnak a chuahpi khawh te khan i mah i vun ngei a phokpher a ngei lomi khi cu anmah le mah na rungveng kho lo ti zong khan an chim i. Sorry, maka chungah an timi cu ka hin FDA timi cu US i rawl lei le din ei lei le si lei a tlaitu nih an chimmi cu zakhat chungah 65 i khika i seafood timi pinle a sa sa siseh tili chung ummi saram einak in hin rawtnak a chuahpi bikmi cu a hring in a eimi khi bantuk nga a hring ta bantuk cun khiba ah zeidah si kanmah Lai holh in ka van zoh man ti lo le oyster le clam le mussel timi tuk cu zamlo congkolh pawl ti congkolh phunphun ei khawh ngahmi pawl kha khi pawl kha kha 85% hi mah chungin kan zawtnak hi hmuh khawh si. Tam bik ka US ah kan hmuh bikmi cu food poisoning te si. Food poisoning timi cu thil kan ei sual kan i ṭeh lo ruangah a tam bik zawtnak hi hika seafood pawl sin le nga pawl ta bantuk culawng cu si loin hi ka bantuk cangkolh pawl ei khawh ngah lomi sin hin tampi a chuak an ti. Cu ruangah khin nu nau an pawi tikah khin nga siseh khi bantuk a hringmi ka ei hlau an ti bikmi cu an pum chungah harnak amah pawl chemical luh lo ding a luh tikah a fa ca siseh amah ca humhim lo caah khan nu nau pawi lio ah khan seafood pawl hi cu pin le sa sa pawl cu nan hrial le tiah an tinak hna ruang bik zong kha mah hin naa van pehtlai dihmi cu si timi te kha a tawifiannak in van chim ka duh. Hika ah ngandamnak lei pehtlai in ei lo ding pawl kong ka chim, ei ding pawl kong ah khan ti nga hi atu kan chim bantukin nga chungah hin a tampi a ṭhami zong tampi um, a hleice in lam ka hin biakam hlun cu dih selaw biakam hlun ah biakam thar ah khan Jesuh Khrih le zultu pawl an rak ei bikmi kha zei si nga a zultu pawl zong ngatlai an si tikah khan nga a ṭhami pawl cu atu salmon ta bantuk siseh tuna ta bantuk a ṭhami pawl cu zei bantuk caah ṭhat ti nga ṭhatnak tampi kan theih cang bantuk in tawifiannak in ka van chim le i thikai zawtnak ca zong a ṭha, stroke ta bantuk le phiat ta bantuk a ngeimi ca a ṭha, zunthlum thlithlum a ngeimi ca zong a ṭha, cancer zawtnak le a dangdang ngandamnak ca zong a ṭha. Cun Genesis chungah kan hmuhmi te hi van rel ka duh. Genesis a ngan pakhat 29 chungah a chimmi cu Jesuh Khrih nih sorry, Jesuh Khrih Pathian nih khan Adam le Evi kha a rak timi hna cu hika chungah kan pekmi vialte hna hi ka thingkung chungah siseh, cun ka thingkung nih a chuahpimi thei pawl siseh, cu lawng cu loin a thing hna pawl nan ei kho tiah timi hna chungah khan mah le sa pawl zong nan ei kho tiah ti hna le mah chungah hin thingthei pawl siseh, cu lawng cu si loin. Cun tisik an hnah pawl zong kha rak chimchih ah khan aa tel chih. Hi pawl hi tisik an hnah le zei tisik an hnah le thingthei pawl zong hi ei le din ding ah khan Evi le Adam kha nawl a rak pek hna. Cun olive chiti hi a ṭhatnak tampi nan theih cang bantukin olive chiti a tam deuh cu ka i Middle Eastern lei khi ka i deuh le cun Europe a cheukhat ahcun tam ngai nih olive chiti an hman deuh cang chiti tampi chungah ti Bible ca chungah hin voi hnih hrawng ka hin olive chiti hi ṭial a si. Olive chiti kong he pehtlai in hika an chimmi cu a hleice ka lei Middle Eastern lei minung hi US i minung nakin khin tahchun ah khin hnalung hnalung yoga lei le lungzawtnak lei he pehtlai in a thimi hi an tlawm deuh ti si. A ruang bik cu an nih hi olive chiti tam deuh hmangmi an si caah US ummi nakin khin cheukhat bak khi cheukhat half ti 50% zakhat chungah 50 hi cu an thi lo deuh khika hnalung yoga in a ruang cu an chiti eimi he khan pehtlai in kan a dan caan US i chiti kan eimi lam man eimi a dang an ni olive chiti an hman ca kan si timi ka hmuh khawh si. Cun a thau ṭhalo ti thau chia pawl zong kha Leviticus chungah thi kong he pehtlai in nan ei le lo tiah ti. Macun ka hin zamlo chungah phungthluk bia chungah hmun hnih ah hmuh khawh ngahmi cu a thlum tukmi khuai le ti ta bantuk khuai ta zu ta bantuk kha tam tuk tiang nan ei khawh lo tiang in hnek lo ei hlah u tiah ti i khi pawl ah khan a ruang cu nanmah caah khan tampi nan ei tik a thlum tukmi nan ei tik nan caah ṭha lo. Ka hin kan theih bantuk ah nu le pa tampi nan falte zong siseh seka nan kalpi tik hna ah i a thlum tukmi muthai ta bantuk siseh cun juice ta bantuk kha nan an ha ca zong a ṭhat lawng si loin an ha ca zong a ṭhat lo lawng si lo an pum ca zong a ṭha lo tiah cawnpiak pengmi kan si. Ka hin phungthluk bia chung zong hmuh khawh si timi te kha hika ah Bible ca chungah ei lo ding kong he pehtlai in ei ding kong tu ah khan aa tlawmpal te ka van chim duhmi cu si. I a donghnak bik ah ka te hin a donghnak ka slide te ka te. Okay, a donghnak ka van chim ka duhmi cu hika Bible ca chung a chim bantukin hin ei le din ah hin phungthluk bia chungah a chimmi cu 23 2 chungah a chimmi cu ei le din timi cu i kan sum khawh tuk in sum kha ṭha bik ko i a hleihluat ei cu zeitik paoh a ṭhami zong salmon zong kha a hleihluat va ei zong cu pum ca a ṭha kho lo men mah ruangah cun ka hin phungthluk bia na chimmi cu ei le din sum timi cu a hleihluat in ei lo a hleihluat lo in thil kha va din lo ti kha si ko. Pathian nih kan nih zumtu cu a ngandam ding i a ngandam ding in ti a kan duh piakmi si caah kaan a kan timi cu a donghnak bik a tlangkawmnak ah van chim ka duhmi cu Korin kuat khat dal ruk caang 12 chungah timi cu zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah siseh nan tuahmi cu a dihlak in Bawipa thangṭhatnak ca Bawipa sunparnak ca siter ko u timi te khan van tlangkawm ka duh le atu mi ka chimmi chungah Bawipa nih a ṭhami si cun amah sunparnak cohlang ko seh. Nulepa hna tu chun keyboard a kan tumpiak mi le drum he nai kan khemh mi kan van train mi hna an si. Tu chun he keyboard a kan tumpiak tu he Angel Bawi Hnem si. Drum a kan tumpiak tu ding he Bawi Hum an si. An caah kut kan bengh piak ta hna usih. Lawm sila dial kho paoh kan dihlak dial hna usih. Jesuh ka lungthin in kan Hallelujah. Ahohmanh ṭhu lo tein Pathian bia kan rel ṭi hna lai. Tuchun i kan rel dingmi cu Rom dal hra cang 18 in cang 20 le cang khat, Rom dal hra cang 18 in cang 20 le cang khat a si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein kan rel ṭi hna lai. Sihmanhsehlaw biahalnak tuah ka duhmi cu bia cu an thei bal taktak lo maw ti hi a si. A thei cu an thei ko. Cathiang nih a chim bantuk tu khan a si i a si ko. Zeitindah a chim tiah an aw thawng cu vawleicung khuazakip ah a thang dih. An bia cu vanhram deng tiang a phan, a ti. Biahalnak tuah ka duh rihmi cu Israel mi nih an hngal lo maw ti hi a si. A let hmasa biktu ding cu Moses kha a si. Zeitindah a chim tiah nannih cu miphun taktak a tling lomi kha kan na chuahter hna lai. Kannih cu mihrut miphun cungah khan nan thin hunter hna lai, a ti. Cun Israel nih ralṭha deuh vak in a ka kawl lomi nih khan an ka hmuh. A ka hlam lomi sinah khan ka lang, a ti fawn. Sihmanhsehlaw Israel kong ah cun nawlngei lomi le ralser hmangmi kha cun in taza ka chanh hna, a ti. Ṭhu lo tein Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu hi a hmai a chiami kan lo. A ruang cu tunai ah kan cawnmi ah Laimi nih kan uarmi paoh kha ei lo sa lawng te an si le kan lungre thei rua ka ti. A ṭha deuh paoh kha zei huaha kan rel lomi si. Cucaah cun hmunkhat te ah thla kan camṭi hna la. Tihin caan kan hman dan si lai. Thlacam ding tete ka hin kai hun u thawh lai. Cu hnu ah cun dihlak te dir ding kan hun sawm hna lai i thlacamnak hla kan sa lai. Hmunkhat te ah thla kan camṭi hna lai. Keimah thlacamnak amen kan hrawm te lai. A zarh thumnak a si. A zarh thumnak kan hun phak tik paoh ah Khrihfabu nih Pathian ram kauhnak ding caah tiah missionary kan thlahmi hna caah thla kan cam lai. Pathian nih tuukhal ṭha a kan pekmi hna kan pastor te dihlak caah thla kan cam lai. Khrihfabu chungah rian a ṭuanmi vialte hna caah Pathian sinah thla kan cam lai. Khrihfabu chungin Pathian rian, Pathian thawngṭha bia a phuang cuahmahmi hna kan sayate sia sai lo a si ah vanpar dawh pu ca a si ah sia Enoch pa te ca a si ah thla kan campiak hna lai. Cun nihin Pathian kan thangṭhatnak ah pangpar a kan hlutu hna chungkhar caah thla kan campiak hna lai. Pi Sang Ṭial siseh, Pu Sang Hram fanu siseh, Pu Ram Lian chungkhar caah Pathian sinah thla kan campiak hna lai i zarh chungah ngaihchiatnak a tongmi Pu Thang Nawl cun Duhhnem te chungkhar ca zongah Pathian sinah thlacamnak kan ngei hna lai. Fim a cawng cuahmahmi fanu fapa tampi an um thla kan campiak hna lai. Rian a ṭuan cuahmahmi tampi an um thla kan campiak hna lai. Nupi pasal chungkhar cingla rualchan kawh-auhnak a tuahmi tampi an um lai. Thla kan campiak hna lai. Khrihfabu chungin khual a tlawngmi tampi an um lai. Thla kan campiak hna lai. Cu i ka van chimmi pinah na thinlung a um ning tein Pathian sinah thla kan camṭi hna lai. Sicun kan dihlak Pathian ṭihzahnak he dirṭi hna u sih. Ni thlacamnak kan ngeihpiak Bawipa. Nangmah na duhnak cu kannih kan pe ko. Amen. Thla camṭi hna usih. A kan daw biktu kan biakmi kan Pa kan Pathian, na cungah kan i lawm tuk i na min thianghlim kan in thangṭhat. Na kan dawt tuk caah kan i ven khawh lomi chungin na kan kilven. Nunnak na kan pek i damnak na kan chap rih. Nangmah thangṭhat kho dingin kan nun lam na hruai. Kan nunnak cu thil ṭha na khahter. Na cungah kan i lawm tuk Bawipa, na min thianghlim kan in thangṭhat. Velngeitu ka Pa, kan nunnak ah kan tuahsernak in siseh, kan khuaruahnak in siseh, kan hmurka chuak in nangmah lung an lawmhter lomi thil kan tuah i kan ruah le kan chimmi um ko hnga. Cu chung cun nang nih cun na kan zaangfah, na kan ngaihthiam. Kan palhnak bangin Bawipa na kan lehrulh lo i na vel tu in Bawipa na kan ngaihthiam, na kan zaangfah i cuticun Bawipa kan Pathian nangmah hmaika ah kan duhmi vialte tlamtling tein Bawipa na kan pek rih, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, nihin ah hin na sinah thla kan cam. Velngeitu ka Pa, US ram ah CEBC tiah minbunh in nangmah nih na Khrihfabu cu hram na thawk i nihin ni tiang lam na hruai cah na cungah kan i lawm tuk hringhran. Nangmah ta a simi Khrihfabu CEBC cu nangmah nih thluachuahnak pe chin ko sawh. Kum 20 le kum nga chung kar a hlan cangnak ah Bawipa na ram kauhnak ding caah tiah rian lianpi na ṭuanter. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Velngeitu Bawipa kan Pathian, na bia na kan chimhmi thlarau tlau tampi tlai u tiah Bawipa na kan cahtak bantukin nangmah ta simi Khrihfabu nih missionary thlahmi vialte hna caah thla kan cam. Mission rian a ṭuan cuahmahmi hna an ṭuannak anmah le mission field cio ah nangmah nih thluachuahnak he lamhruai ko hna. Na bia an thianter hna law na bia chim awk rumnak thluachuahnak pe hna law ralṭhatnak pe hna law cuticun Bawipa an phaknak le na rian an ṭuannak field cio ah nangmah sunparnak lianngannak a langhter i thlarau tlau tampi nangmah ke hram ah hruai khotu an si nakhnga missionary vialte cungah Bawipa nangmah thluachuahnak tlung ko seh tiah na sinah thla kan cam. Nangmah ta simi Khrihfabu Bawipa na bia patak cawmtu dingah tiah Bawipa na auh hna i rian thianghlim na ṭuanter cuahmahmi tukhal vialte ca thla kan cam. Kan tukhal hna cungah Bawipa nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa nihin hna cu kan senior Bawipa biakku pa cu Bawipa a thi a kai doh caah nangmah thangṭhatnak bia kan hmanh phan kho lo na um. A ca thla kan campiak. An dihlak tein Bawipa ngandamnak thluachuahnak pe hna, nunsaunak thluachuahnak pe hna, na bia an rel tikah Bawipa hngalhfiannak thluachuahnak pe hna law cuticun Bawipa Khrihfabu na biatak in a cawm kho zungzaltu an si i nangmah sunparnak lianngannak a langhter kho chintu an si nakhnga kan tukhal vialte cungah Bawipa nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Bawipa Khrihfabu chungah rian a ṭuan cuahmahmi rianṭuantu vialte cungah siseh, Bawipa Khrihfa upa thawk in Bawipa ministry committee phu vialte, hruaitu vialte, rianṭuantu vialte cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Velngeitu ka pa na rian an ṭuannak ah harnak tampi an ton caan a um lai, an lungre a theih caan a um lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah rian ah Bawipa retheih hi a phu, nangmah rian ah harnak ton hi a phu. Zeicahtiah kan Pathian na kan dawtnak he cun kannih nih kan tuar inmi cu Bawipa chim tlak te khi a si lo. Cucaah cun Bawipa rian a ṭuan cuahmahmi vialte hna an rianṭuannak ah nangmah nih thazaang ṭhawnnak pe chin ko hna sawh tiah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian cu lawng si loin Khrihfabu chungah taksa in a dam lomi zong an um hna, thinlung in re a thei zong an um hna, nangmah hi i pehtlaihnak zumhnak ah thazaang a dermi zong an um hna. Baw kan Pathian nangmah sinah thla kan campiak hna. Taksa dam lomi hna nih Bawipa nangmah min in damnak hmu ko hna seh tiah na sinah damnak thluachuah kan hampiak hna. Thinlung retheimi vialte hna nih Bawipa lawmhnak daihnak nangmah sin an hmuh nakhnga ding caah nangmah sinah Bawipa daihnak lawmhnak thluachuah kan hampiak hna. Nangmah hi i pehtlaihnak zumhnak ah thazaang a dermi vialte hna nih Bawipa an mit nih a hmuhmi an hna nih a theihmi thawngin na aw cu fiang tein an theih i Bawipa nangmah he na pehtlaihnak a ṭhawn i zumhnak ah Bawipa kar an hlan khawh ṭhan nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian chungtel chungah fanu fapa na kan pekmi hna Bawipa minung tampi fimnak a cawng cuahmahmi na um i Bawipa sianginn zong a hun kai chom lai dingmi zong an um hna. Fimnak ngeitu kan Pathian nangmah ta a si bantuk tein fimnak a cawngmi vialte cungah Bawipa nangmah fimnak thluachuahnak tlung ko seh. An cawnmi kip ah teinak hmu ko hna seh tiah na sinah thla kan campiak hna. Rian a ṭuanmi vialte hna Bawipa rian a kan petu nangmah na si caah na cungah kan alawm. An rianṭuannak Bawipa hlawhtlinnak thluachuahnak a kan pe chin ko hna sawh. Velngeitu ka pa cu lawng a si lo. Tu lio caan ah Bawipa khualtlawng tete zong an um hna. A khualtlawngmi vialte hna Bawipa an khual lam a tluan nakhnga nangmah sinah thla kan campiak hna. An tlawnnak hmun i an caam chung nangmah nih lam hruai hna, damnak pe hna law an kir ni caan a hun phak tikah kan sin te ah Bawipa tluang te le dam tin an rak kir khawh ṭhan nakhnga khual a tlawngmi vialte cungah Bawipa nangmah daihnak tlung ko seh tiah na sinah thluachuah vanluh kan hampiak hna. Velngeitu ka pa, nihin ah hin an cung i na tuahmi thil lianngan ruangah Bawipa kan Pathian nung an lunglawmhnak langhter in Bawipa biakinn ṭamhnak pangpar a rak hlutu chungkhar pathum cungah nangmah thluachuahnak tlung ko seh. Tuzarh chungah Bawipa vawlei a si ṭhannak ram a si bantuk tein ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna Bawipa nangmah cu hnemtu Pathian kan in ngeih caah nangmah nih an nunnak ah minung ruahnak nih a hngalh khawh lomi tiang in an nunnak ah rian na ṭuan hrimhrim ko lai i tutan an tonmi ngaihchiatnak mitthli tlaknak vialte hi Bawipa nangmah rianṭuannak a thar in an hmuhnak nangmah sin thazaang ṭhawnnak an hmuhnak ah a cang hrim ko lai ti zong kan zumh i Bawipa ngaihchiatnak a tongmi chungkhar hna caah na sinah thla kan campiak hna. Bawipa na cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Khrihfabu a kan dawtu nangmah na si. Nihin ni tiang lam a kan hruaitu Bawipa nangmah na si caah kan lawm tuk. Hi Khrihfabu cu nangmah nih thluachuahnak pe chin ko sawh. Nangmah sunparnak lianngannak na ram a kauhtertu Khrihfabu ah nangmah nih cawisang chin ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Nihin i kan thlacamnak siseh, na hmaika i kan tuahsermi vialte, kan thlacamnak vialte, kan in thangṭhatnak vialte, kan in pekchanhnak vialte hi nangmah lung an lawmhtertu tuahsernak lawngte si ko hna seh tiah lawmhnak le bochannak he kan Bawipa Jesuh Khrih sinah thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Nangmah nih hi bia hi phuang dingin na kan timhmi Nangmah nih hi bia hi phuang dingin na kan timhmi a si. Na duhnak na fapa hmangin nangmah nih phuang ṭhan ko. Ngaitu dihlak caah kan nun thazaang a kan petu, lam ṭha a kan hmuhsaktu thluachuah ah nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko. Khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kan dihlak tein Pathian bia kan rel tuah hna lai i tuchun hi ruahṭi hna selaw tiah ka duhmi cu The Great Commission ti hi a si lai i Pathian nih Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian lian ngan ti khi si hnga. Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian lian ngan ti hi ruahṭin ding kan sawm duh hna a si. Hi te hi kan rel tuah lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak in rel hna sih. Matthai ngan 28 ka hmun ah hin caang 18 pakul tiang si lai kan dihlak rel sih. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, kan pale hna, atu ah hin nihin te hin na nunnak a dih donghnak te khi siseh law na nupi hi zei bia dah na cah hnga? Va na ruat ta u law tuni te hin thaizing cu na nung ti lai lo tu hin hin na donghnak si lai ti khi siseh law zei bia dah nan nu khi nan hei cah cio hnga aw ka ti. Va rak ngei ti hlah nan hei ti hna hnga maw? Rak nei colh ko nan hei ti hna hnga maw? Zei khi dah nan siherhmi te nan cah hnga ti hi ruah lawk ṭha lo. Kan nu le hna nan donghnak ni khi si ve seh law zei khi dah nan va le te hi nan hei kan cah cio hnga aw ti hi u le nau hna ruah lo awk a ṭha lomi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a nung i Vancung i a kai lai te ah hin hi bia hi rian lian ngan hi a dawtmi a fale vialte hna a kan cahtakmi si. Pathian rian kan ti lai maw rian kan timi rian tampi a um. Rian kan timi rian tor la chiang a um nain The Great Commission tiah kan kawhmi cu hi lawnglawng a si. Rian lian ngan Bawi Jesuh Khrih nih a kal lai ah a kan cah ta i cah hmanh khi si lo. Nawl a kan pek bakmi a si a kan cah tami cu tunai kan relmi te kha si. Kan Bible ca zoh rih si law Matthai a ngan pali 19 zawn ah cun zeidah si ti si ahcun a zultu hna sinah nannih hi mu hlan ah cun ngatlai nan si nain tu cu minung tlaitu nan si cang lai aw tiah a fial hna. Mark 16 pahlei nga ahcun vawleicung khuazaram kip ah hin nan kal lai i thawngṭha nan va chim bak lai ti kha Marka chungah kan chimh. Luka ngan pakul le pali 46 49 ahcun Pathian nih mi vialte ca i sual ngaihthiamnak thawngṭha a kan chimhmi bia hi Jerusalem in an thawk lai i vawlei cungah nan kalpi lai nan chim dih lai i keimah ca Khrih tette nan va si la aw ti kha a kan cah tami si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ahcun cu thawngṭha cu Jerusalem in Judean Samarian vawleicung khuazaram kip ah hin ka tette nan si lai. Johan a ngan ngan pakul a hme pakul le pakhat ahcun ka pa nih vawlei ah a ka thlah bantukin nanmah pawl zong hi vawlei mi vialte ca kan thlah hna. Vawlei ca cite bantuk nan si lai ti hi Pathian bia nih a kan cah ta si. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 41 in 42 karlak ah hin lamkaltu Khrihfabu kong a kan cawnpiak. Lamkaltu Khrihfabu cu panga an tuahmi um. A pakhatnak ah zeidah an tuah ti? An i pum lengmang a ti. Hmunka te ah Jesuh Khrih a zummi kha an i pum lengmang, an i pum lengmang a ti. Pathian an bia, Pathian an thangṭhat ti. A pahnihnak cu zeidah si? Pathian bia an i hrawm. Bible ca an rel ṭi, Pathian bia an ngai, Pathian bia kha an i ceih ṭi hna ee ti. A pathumnak cu an i hawikom. Zumtu mi hna hi an i hawikom ti. Zumtu ka si ti ṭung i Khrihfa mi hi hawikom lo te hna hi Bible ning si lo. Cucaah cun zumtu mi hna cu zumtu hna he khan hawikomhnak an ngei ṭi, rawl an ei ṭi a ti. Hawikomhnak an nei zeiti an ngeihmi thilri kha an i hrawm. Ahohmanh nih keimah ta timi lungput an ngei lo ti. An dihlak tein pakhat nih a zuar a si ahcun an neihmi kha an i hrawm i chambau an um lo ee. A palinak cu nifatin tein zeiti Pathian nih an sinah khan mithar kha a hon hruai hna i cuka hmun ah cun nifatin tein Pathian nih a pek hna ee. Lamkalti Khrihfabu nifatin an karh. An tuanbia kan zoh tikah hin an ṭhu sawh lam Bawipa nih khin mi pakhat khi putut ti au la a dawh si lo. Zei ruangah dah an karh? Zumtu Khrihfa lamkaltu Khrihfabu hna cu an dihlak member hin thawngṭha chim kha fak piin an i hmaithlak le an kalnak kip ah nizan i vailam an tahmi Jesuh kan thei maw? Mah ka daw Messiah ti kan rak bawh lengmang mi Messiah kha si cu. Cu pa cu an thai thihnak in a tho ṭhan i atu i a nung ṭhan i zungzal nunnak vancung ah a kai ṭhan i ka ra ṭhan lai tiah kan ti. Kha pa kha Jesuh kha Messiah kan hngah lengmang mi pa daw a si cu tiah khan lamkaltu member pawl nih cun thawngṭha an phuan. Cu an phuannak ah cun Thiang Thlarau nih thluachuahnak a pek ciammam hna le Pathian dawtnak kha an thei chin lengmang le an karh chin lengmang. Lamkaltu Khrihfabu cu thawngṭha chim kha an i hmaithlak ee. Lamkaltu Khrihfabu member pawl cu mikip kha thawngṭha bia an chimh hna ee. Cu tikah Bawipa nih thlaw a chuah ee ti kha. Cun nifatin te hi Bawipa duhning kar hlan an i zuam ee. Lamkaltu a ngan panga 42 ahcun zeiti biakinn chungah siseh mi inn ah siseh an kal i ti thawngṭha bia an chim hna Pathian bia an cawnpiak hna ee. Lamkaltu a ngan pariat a hme pali ahcun zumtu a kenkip i ai ṭhekmi pawl nih khan thawngṭha chim kha biatak tein an i hmaithlakpi caah thawngṭha cu khuaruahhar in a karh a ti. Rom mi nih a hrem hna i an vak le khual an tlawng le Australia kal na, Europe kal na, Canada kal na, si maw? France pintit kal na, Malaysia kal na, kemkik lo i khual tlawng i a vakmi zumtu pawl nih khan an kalnak kip ah Jesuh kong kha an chim le thawngṭha kha an va chim va phuan hna le Pathian thawngṭha a karh thluahmah ti kha tunai Bible ca kan misual mi nu Johan chungah Chun lailing a ti a thanmi nu nih Jesuh Khrih cu a va ton le zeiti? Elaw Messiah hi si ko a kir riangmang lai khuami pawl kha hong tuah u law Messiah timi ka hmuh ko. Cu pa cu a bia rak ngai ve u ti le an khuami vialte a sawm hna le cuka khua ah Jesuh nih hnih a caam i an khuami nih Pathian dawtnak an thei ti. Mi a sawmtu nu kha hlawhhlang nu ti a rak ruahmi va panga na ngei ti rak ruahmi nu nih khan dahawh Jesuh Khrih pennak chungah khan mi kha a va sawm hna cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan tikah khan nu pawl hna nih khan laklak an va kal hnawh i zivan mi nih an ton tikah Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan cang ti thawngpang an theih tikah khan zeiti kha leklak in an kir i Jesuh Khrih hnuzultu vialte kha zeiti thihnak in a tho ṭhan cang tiah thawngṭha an va chimh hna ti. The first missionary Biakam Thar kan zoh tikah cun nu pawl an si. Nuhmei pawl a santlai lo ti a rak ruahmi hna nu pawl nih khan Jesuh Khrih thawngṭha kha an phuan ee. Dawtmi nu le pa u le nau hna, nihin ni caan ah cucu Pathian bia nih Jesuh Khrih nih zeiti the Great Commission tiah Pathian nih rian lian ngan nan tuah dingmi rian a si tiah a kan cawnpiakmi tunai kan relmi kha a si. Cucaah pakhatnak bik ah zeidah kan hmuh? Pakhatnak bik ah Matthai 28 a hme 18 ah kan hmuhmi cu nawlngeihnak vialte hi pek ka si cang a ti. Nawlngeihnak vialte hi pek ka si cang a ti. Jesuh Khrih nih hi kan biakmi Pathian hi Filipi a ngan pahnih zong ah a kan cawnpiakmi cu min cungnung bik a si. Van le vawlei nawlngeihnak zeizong vialte pek a si cangmi pa a si. Cu pa nawl a ngei bikmi siangpahrang ti an thangṭhatmi pa nih khan bia kan cah tami cu nihin ah ka zumtu mi vialte hna, a ka zultu mi vialte hna, nawl kan pek hna. Nan huam le va tuah u, nan huam lo zong le it's okay ti lo. Nan huam ah huam lo ah, nan duh ah duh lo ah, nan cohlan ah cohlan lo ah, nan dihlak tein nawl kan pek hna. Cucu rian lian ngan hi nan tuah lai ti hi Pathian nih nawl kan pek mi si. Kolose ngan pakhat a hme hlei nga ah hmuh khawhmi siseh, hmuh khawh lomi siseh, a dihlak in zeiti amah thawng thar ser a si ti. Aho ca ti amah ca ser a si. U le nau hna ralkap bawi ralkap kan zoh tikah ralkap a tanglei minung nih an bawi le te BL phung a si lo BL ngah lo. Ni ni caan ah hin Jesuh Khrih nih a kan fialmi cu va kal u rian lian ngan atu i ka chim dingmi pawl rian lian ngan hi va tu u thawngṭha va chim u tiah a kan fial i pa zeizat nih dah nawl nan ngaih? Pa zeizat nih dah nawl kan ngaih? Nihin i hika a pummi vialte hi Jesuh Khrih dawtnak a theimi nan kut thlir un ti hna nan thlir dih lai. Kei cu ka thei bak lo hell ah ka tla ko lai timi nan kut thlir un ti hna nan thlir bak lai lo. Ṭha tuk Pathian dawtnak kan thei dih kan i lawm tuk mi si. Sihmanhsehlaw hika i ummi member vialte hna pa zeizat nih dah Jesuh Khrih nih tuah an timi hin na tuah? Jesuh Khrih nih va kal thawngṭha va chim tiah kan fialmi hi pa zeizat nih dah thawngṭha nan chim hna? Ti hi tuni caan ah chim ta i hal tu a si ti ka duh. Na biakmi Pathian hi na dawt taktak ahcun a nawl na ngaih lai. Na biakmi Jesuh Khrih hi na upat taktak ahcun a nawl na ngaih hrimhrim lai. Zei ruangah dah na chim lo ti a nawl na ngaih lo caah a si. Pa chungkhur khar dirhmun zongah nawl ngai lomi fale cu nu le pa caah a har tuk. Nu le pa caah a fak tuk. Nini caan ah hin pa zeizat nih dah Jesuh Khrih nih a kan chimhmi rian lian ngan hi a nawl kan ngaih i kan tuah ti hi u le nau hna tuni caan ah thazaang la ṭin kan nunnak ah van i sersiam ṭhan hna sih ti sawm kan duh hna. Kha tawinak tein kal lai. A pahnihnak cu cu a kan fialmi zei cu dah rian lian ngan a kan fialmi cu si ti sen go na kal lai. Va kal u ti. Biakam hlun chungah cun member vialte hna Israel mi hna rak rau la biaknak rak pum u ti si. Come to the church. Come to Jerusalem. Come to the temple. Rak rau biaknak rak pum u. Biaknak rai rak thawi u. Biaknak rak rau ti hi kawhnak a si. Biakam thar tuah cun phun dang te si. Jesuh Khrih a zummi vialte hi daw Jesuh Khrih nih rau ti lawng si ti lo zei si va kal u ti. A ra lomi pawl kha nan va fuh hna lai u ti. Nan kal lai. Nan umnak nan kal lai. Nan pawngkam in community nan kal hnawh hna lai. Miphun dang sinah nan kal lai. Cun vawlei cung khuaram kip ah nan kal lai i cucu va kal u ti a kan cawnpiak. U le nau hna, Gary McIntosh timi pa catial thiam ngaimi pa nih hin Khrihfabu ṭhatnak kong a chim. Pakhatnak cu zeitindah a chim? Khrihfabu kan karhnak ah pakhatnak cu nau thar kan neihmi hna an si te. CBC kan karh lengmang si lo mei? Kan karhmi zo nau thar ten si tu zingka fanu fapa thar Bawipa nih a kan pek i fanu fapa thar kan neihmi in kan karh pakhatnak. Pahnihnak zei in dah kan karh? Transfer Khrihfa pawl. ICBC in a ruang tampi ruangah CBC a rak lutmi, Zophei in a rak lutmi, bu dang in a rak lutmi, saṭaih dang in rian ruang ah inn cawk ruang ah ruang tampi a va i ṭhial in CEBC Khrihfabu member a lutmi pawl transfer Christian ti an kawh hna. Ai ṭhialmi Khrihfa pawl cucun kan karh a ti. A pathumnak kan karhmi cu conversions. Conversion timi cu thawngṭha kan va kal hnawh hna i Pathian dawtnak nei lomi kan chim kan chim kan chim kan chim hna i Pathian dawtnak an theih i CEBC member an rak luh i Khrihfa chungkhar an hon simi kha cucu karh ning pathum a si. Nan theih bantukin kan chuah rualrual in khoika dah kan kal? Khi ram ṭha chungah kan i ṭhial kan thi ve ko lo maw? Chuah lei in kan karh le thih lei in kan zor ve ko lo maw? Kan zor. Hika lei in transfer pawl bu dang le state dang nan rak ra le state dang ah nan kal ṭhiamṭhiam ko lo maw? Kan kal ṭhiamṭhiam. Tukum le bang cu a lutmi nakin a chuakmi hi kaa dang ai ṭhialmi hi kan tam deuh men lai tiah ka zumh. A ruang cu chicken farm ah sushi ah phunphun ah kan kal i cuka cun biakinn tete Khrihfabu member an dirh i cuka cun kan kal. Cun a pathumnak cu zei si? Member tampi cu Khrihfa ka si ti ko nain biakinn i a phan ti lomi minung tampi kan um tinak a si. Cuti si ah kan Khrihfabu hmanthlak ka zoh hmanh u law kan ṭhang maw? Chuahnak in kan ṭhang ee, ṭhialnak in kan ṭhang ee, mi nun thlennak in teh kan ṭhang maw? Minung pazeizedak thawngṭha kan chimnak thawng an piang thar i thawngṭha kan chimnak thawng CBC member ah an can. U le nau hna. American Khrihfa tlaknak a ruang ngan bik cu Khrihfa mission rian a ṭuan ngaimi Khrihfabu kan timi nih 5% lawng nih hin cu bantuk rian can ṭuan ti. A ṭhangmi Khrihfabu study an tuah tikah member atu bantuk study an tuah tikah hin mi a sawm lengmang mi hna pum a sawm lengmang mi biakinn phak a sawm lengmang mi hi member an si i Zakhat ah 70 hi member lawng te nih an sawmmi hna si ti si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, rianṭuanmi hna nan rianṭuannak ah nan pawng i rianṭuan lengmang mi hi biakinn phak ve ding ah na sawm bal maw ti hal kan duh hna. Na rianṭuannak i Spanish pa khi, minak pa khi, mirang pa khi biakinn ah rak ka pum ve tuah tiah na sawm bal maw ti kha hal kan duh hna. College kaimi high school student pawl nan sawm bal hna maw ti kha u le nau hna i ruat tuah si ti ka duh. CBC Khrihfabu chungin biak na phan kho ti lomi minung hna te nan sawm bal ve hna maw ti kha Spanish pa khi te nan sawm bal ve hna maw ti kha u le nau hna kan nunnak i check ṭhan si ti ka duh. Jesuh Khrih nih kan fialmi cu nan umnak lawng um ti hlah u ti fuh hna u ti. Go nan va fuh hna lai ti. Nan va pal hna lai ti. Cu hna cu inn va in nan sawm hna lai i Pathian biakinn chungah Bawipa sinah nanmah bantuk lakah khan nan sawm ve hna lai ti hi a kan cawnpiak mi si. Minung tampi nih ziah pastor te te nan sawm hna lai cu aman pastor te zong nih kan sawm ve lan hna nain u le nau hna zumtu mi vialte ca ko hi hi a kan fialmi kan si. Pastor lawng va kal u la dang paohpaoh cu i din i nuam ngai khan aw pum ah khan rak rau ko u ti sawh lawng si lo. Jesuh Khrih nih hin vawlei cung i pennak tlunter a duh ah hin pastor lawng kan fial lo te. Evangelist lawng a fial hna lo te. Zumtu member kan dihlak pei kan fial cu. Cucaah pei mi heh set le maw a sawm lengmang i biakinn chung i a va au lengmang mi pawl hi member zakhat ah 70 bak nan sawm mi hna si ti si. Dawtmi nu le pa u le nau hna tuni zongah kanmah zong cucu ruat a si ti ka duh ngai. Everyday Revolutionary timi caṭialtu pa J.D. Gear timi pa hi minthang ngaingai mi pa a si. Cu pa nih cun a chim e 1040 window timi ram 60 reng 70 reng lo thawngṭha a phak tuk lonak timi ram ah hin Khrihfa ai timi hi minung ting thum ting li reng lo an um e a ti. Cu ting thum ting li ahcun minung thong sawm thum thong sawm li te lawng nih hin ni fatin te hi rian an i ṭuan pah in Jesuh Khrih thawngṭha an chim i Jesuh Khrih thawngṭha kan phuan i Jesuh nih an dawt hna ti kha an va chim hna i rak ra ve law biakinn an rak phan ve ti ah hin an chim hna i a ti. Sihmanhsehlaw Khrihfa ting thum in ting li cu paw Khrihfa an si ti. Nifatin te rian lawng an ṭuan le lahkhah lawng an hmu le an zal an i sel le rawl an chum an it TV an zoh an tho an ṭuan i an um i zarhpini ah phadak tiah cheu cu an i pum a cheu cu an i pum lo i cuticun a tlong sawsawmi minung ting thum ting li leng lo hi an keh bak ah an or bak ah zum lo tu a kal bak nan i kalh ko nain pakhat hmanh an chim hna lo. Vawlei cungah lungrawk ngai simi cu zoh hmanh u. 8 billion kan um vawlei cungah hin. Vawlei cung i billion 8 billion kan ummi chungah hin missionary full time bak i a ṭuanmi minung hi tingli le thong sawm nga lawng an si an ti. Minung le tingli le thong sawm nga lo nih hin thil lo nung loin Pathian cahmi thawngṭha an chim i mi an sawm hna i biakinn chungah rak ra ve an ti hna Pathian pennak chungah ra ve tiah an sawm hna i a dang paohpaoh cu an sawm hna lo ee. Cu hna pawl nih cun an nun chungah hin minung thong 11 an thlen hna a hau. Nihin i zumtu ummi vialte nih hin kum khat ah minung pahnih te hi sawm peng u sih law kum khat ah minung pahnih te peng hi thla campiak peng u sih law kum khat ah minung pahnih te a lengmi hi kan dihlak in tuah viar u sih law caan rau lo vawlei pi ai thleng ko lai an ti. Zeiruang dah ai thlen lo ti si ahcun zumtu mi pawl mah tlon lawng a tlongmi minung kan tam tuk caah a si an ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna tuni ah cute cu thazaang pek kan duh hna. Vawlei hi 8 billion reng lo 8.2 billion kan um cang e. Mah hi an daw Khrihfa timi a min men i a simi hi zakhat ah khan 31 hrawng lawng khi Khrihfa kan si cu a min in mu. Cu lo paohpaoh cu zum lo tu an si. Nikhat ah minung ting khat ah thong 70 kan thi u le nau hna. Nikhat ah minung nikhat ah minung zeizat dah kan thi ti cian ting khat ah thong 70 kan si. Cu ning i kan tuak san Khrihfa he a tam bik thong 50 hrawng lawng si. Minung ting khat le thong 20 cu hell ah an tla. Minung nikhat te an minung ting khat le thong 20 le mang mi hi na ke lei ummi nor lei ummi nan innpa nan innpa chakthlang vialte ummi zum lo tu kha hell an ting khat le 20 lengmang hi hell an tla. Cu hna cu hell na tla sual la Jesuh nih an dawt ti a va fuh tu an nei lo. Jesuh nih an dawt tuk ve ti a va sawm tu zong an nei lo. Dawtmi nu le pa u le nau hna cu hna chim le fu le panh cu aho rian a si ti si ahcun nangmah le keimah rian a si ee. Dawtmi nu le pa u le nau hna na piantharnak hi kum 40 si kum 50 si kum 30 si. Sihmanhsehlaw nihin ni zan na fuh bal ve hna maw? Siauthlak na sawm hna, ramvaih na sawm hna, barbecue em na sawm hna, bawlung chuih na sawm hna, biasawng tlorh na sawm hna, na va pal hna, na va len hna. Mi kong ceih dingah phone na chawnh hna, nazi pakhat na phone na chawnh hna, na ceihpi hna. Pumh vial ahcun ṭhek message voi khat tein unau rak i pum ve ti pumh sawm cu na huam lo. Lamhlapi zongah siothlak ahcun na kalpi huam hna nain Jesuh Khrih thawngṭha caah cun minute panga te vai thawh na huam ve lo. Cucu keimah zong ka si, nanmah zong nan si. Cu bantuk zumtu kan tam tuk caah pei thawngṭha a karh khawh lo cu a ti. Cu bantuk zumtu kan tam tuk caah pei thawngṭha a karh khawh lo cu ee. Na ka na cip chungah hin daw u le nau hna ting khat a thong 20 le mang hi hell ah an tlak cu. Na ka na cip chungah hin thawngṭha ca in na ka na cip i na ke na ninpi i na um chung te hin daw minung ting khat a thong 20 le mang nih hell ah a kan liam tak cu u le nau hna. Cucu cu daw Jesuh nih a celh bak celh lo cu. CEBC member hna nan dir chung han ting khat 20 lengmang nih daw hell an tlak aw. CBC member hna na tappi na um chung an dot ting kha thong 20 lengmang hi an kal hi. Zei kan ti nga va fu ve hna, va pal ve hna ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan fialmi si dawtmi u le nau hna ti hi chim ta ka duh. Mah cu na va kal lai na va fu mi hna cu zei ti preach thawngṭha bia na chimh lai ti. Paul nih thawngṭha chim hi kan ing a zak lo. Zeicahtiah a zummi hna caah zeiti? Zungzal nunnak a si ee. Minung tampi nih hin thawngṭha chim hi ka thiam lo ee. Rom a ngan pahra a hme 13 hlei khin zeidah kan hmuh? Rom a ngan pahra a hme 13 hlei ah hin the gospel chain ti an kawh i Pathian nih hin Fapa Jesuh Khrih kha a kan thlah a kan pek. Jesuh Khrih nih nangmah le keimah cu a kan thlah chin. Zumtu mi hna tunai ka chim bantuk nan va kal lai aw ti cu khi va kal u law ti a kan fial cu. Nan va kal lai, nan va chim hna lai, nan chim hna tikah khan an theih lai, an theih tikah khan an zumh lai, an zumh tikah khan Jesuh Khrih min kha an kawh khawh lai. Jesuh Khrih min an kawh tikah khan zeiti? Khamh an si lai. Zeitindah nan chim lo cun an theih khawh lai? Zeitindah nan theih an theih lo cun an zumh khawh lai? Zeitindah an zumh lo cun zeiti? Khamh an si khawh lai. Ti hi Rom nih a kan cawnpiak a si. Charles Spurgeon nih hin a chimmi ka duh ngaimi cu thawngṭha chim hi thawngṭha bia chim hi mi vialte caah a si. Nihin ni tiang ka piangthar ve Jesuh Khrih ka zum ve ti nain thawngṭha voi khat hmanh zum lotu sinah midang sinah a chim bal lomi minung cu an pianthar ding ka zum lo ti. Pathian dawtnak ka thei ve te ko nain thawngṭha chim hmanh midang siaherhnak a nei lo i chim hmanh ai tim lomi minung pawl a chim bal lomi minung cu ka zum lo, ka lung a hring ee. John Stock timi pa cu nan theih. Mah cu pa nih a ti vemi cu thawngṭha chim hi ee pastor pawl le evangelist ca lawng ah a si lo i Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa si ti a zum vemi vialte kan caah a si ee. U le nau hna, JD Kiar tunai ka chimmi pa nih hin dah nifatin te hi Pathian pennak caah nifatin te ral kan do i everyday hi missionary a si ee. Nifatin kan nunmi hi mission caah kan nung ee. Rianṭuannak na kal bak hi dawh mission rianṭuan naa thok. Inn na lawi bak hin na fale cungah hin rianṭuan mission rianṭuan nai thok. Biakinn chung na hon rat bak ah khin dawh mission rianṭuan nai thok. Leng in na chuah bak ah khin mission rianṭuan nai thok i na thawka na ih tiang hi Pathian ram kauhnak ding caah ral atu i mission rianṭuan ai thok mi na si e te. Zeitluk in dah Bawipa caah na nun ti hi u le nau hna kan cawnpiak ma si. Zei ruangah mi thawngṭha cu kan chim lai? Thawngṭha chim hi Jesuh fialmi si caah a si. Zei ruang dah thawngṭha kan chim lai? Thawngṭha nih mi nun a thlen caah a si. Zei ruang dah kan chim lai? Thawngṭha nih zungzal ruahchannak a kan pek caah a si. Zei ruang dah kan chim lai? Thawngṭha cu zungzal in zungzal kan nunnak hnga ding caah a si ee. Zei a si huaha lomi bia hmanh pei na kan chim le thideng in huam huaha loin lu hmu in kan in ngaihpiak tawn hna, nan kan ngaihpiak cio tawn cu. Sihmanhsehlaw nihin i na chimmi thawngṭha nih cun mi pakhat nunnak kha zungzal nunnak a thlen khawhmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu a biapi tukmi a si ti kha. Voi tampi minung tampi nih thawngṭha an chim lonak cu thawngṭha chim ka thiam lo an ti ee. U le nau hna, thawngṭha chim thiamnak nih mi a thleng lo. Thiamnak nih mi a thleng lem lo. Na chim phot lai, Thiang Thlarau nih rian ṭuan lai le Bawipa nih thlen ko hna lai. Voi tampi cu thawngṭha ka chimnak cu an piangthar kan ti tawn si lo. Na thiam zong thiam lo zong a voi zeizat na um man ah nangmah nih mi na thleng kho lo. Thiang Thlarau nih a rak thlen bia nangmah hmangtu an si. Cucaah cun kanmah nih phorhlawt ding kan nei maw? Nei hlah. Hodah? Jesuh Khrih kha si. Thiang Thlarau a si. Cucaah cun Bawipa nih sunparnak a co lai. Aho nih dah kan chim lai? Nan chim kan chim cio ko lai. Cucu ni ni caan ah chim ta ka duhmi si. Mi nun a thlengtu Thiang Thlarau si. Ka thiam la le thawngṭha chim ka thiam ngai la le ka thiam ruangah an piangthar la ti na ruah a si ahcun zeitik hmanh an piangthar la lo. Na thiam le thiam lo khi si lo. Bawipa nih rian a ṭuan ahcun Bai chim hau lo buk i Bible an relnak hmanh an pianthar ko cu. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau hna thiam nai tim ahcun zeitik hmanh ah na chim ti lai lo. Thawngṭha chim hna sih. Capo pa in ka chim. Mi kong ceih a thiammi nih thawngṭha chim thiam lo ding um lo an ti. Hi tluk i mi kong ceih a har bak mi tuak chom ṭawn chom phun kawl hawl chom i mi kong ceih mi i kan thiam ngai ko a si ahcun ziah me hi tluk i Pathian ṭhatnak kong chim hi kan thiam hnga lo. Keimah hna hi capo sei hi ka thiam ngang le capo sei hi tluk a thiam mi nih ziah thawngṭha chim cu ka thiam lai lo e. A ṭhat le ṭhat lo kha biapi lo. Jesuh nih kan dawtnak kong chim ziah ka thiam lai lo. Ziah nang hi kum 20 kum 30 pi ka piangthar ai ti ve cang mi nih ka fa thawngṭha chim awk ka thei lo ning timi cu khuaruahhar a si. Na theih lomi cu Bible ca na rel lo caah a si men lai. Silole na chungah Spurgeon bia cun Pathian dawtnak na rak theih lo ruang hna a si kho hnga maw? Cucaah ka thiam lo ti solphelh ti hlah sih. Nan au lo ahcun mu zeiti lungtakep hmanh ka auter lai ti cu. Dawtmi nu le pa u le nau hna, CBC Khrihfabu kan Khrihfabu hna, nihin thawk te hin zaangfahnak tein na nupi, na pasal, na fanu, na fapa, na hawikom, na rianṭuannak ah hin Jesuh nih an dawt timi te na chim kho ve hna hnga maw? Minung tampi nih chim kho hlah, zei ruangah why ka ningzak? Vawlei i ka zahpi mi cu vancung zah thei te kan zahpi te hna lai te. Vawlei i keimah kong chim hmanh nan ning a zah a si ahcun vancung zong ah hin aw kan zahpi te hna lai kan ti hi aw u le nau hna. Vancung i aw e vawlei na um lio ah pei na ning zak te tu pi num le ka kong chim zong na duh ne lo kha nang zong aw kan thei lo aw iang iang pa hei ti bantuk lian lian pa tha tha pa ti hna kan ti suat lau bak kan si la. Ne ni thawk in kan chim kho cang lai maw? Jesuh Khrih thawngṭha hi midang kan hrawm kho ve hna lai lo maw? Minung 26 lawng cu kan rin hna lai hi vialte 3300 nih hin rit nai sai hlah. Kan chim ve lai ti hi chim ta ka duh mi si. Cu hna cu tipilnak va pe hna u. Cu hna cu tipilnak va pe hna u. Zeidah a sullam? Tipil pek kan timi cu zeidah a si? Identification with Christ. Keimah cu Jesuh Khrih ta ka si. A thihnak ah ka thi, a thawhnak ah ka tho ṭhan i kei ka nun cu aho dah si? Keimah ka si ti lo. Jesuh Khrih a si cang ti hmelchunhnak langhternak a si. Ka Bawipa Jesuh Khrih hi aho hmai hmanh ah ka ning a zak lo. Aho hmai hmanh ah ka zahpi lo tiah tehte na khan si u le nau hna. Tipilnak nih nak khin aw kan pastor te cawnpiaktu pawl nih kan chimh kha ti lio a si lo. Swimming a si lo. Tivai hnim si sawh a si lo. Tipilnak na hon inn bak ah hin dah keimah cu keimah ta ka si ti lo is belong to God Pathian ta ka si cang. Bawipa ta ka si tinak a sullam a si cu. Bawipa thinak ah ka thi a tho ṭhan ah ka tho ṭhan i vawlei mi vialte hmai ah ningsak lo tein Jesuh Khrih cu ka Bawipa si ti hi kan phuan. Paul nih Korin chungah zeiti hi thi nan din i hi chang nan ei fate kan Bawipa Jesuh Khrih a rat hlan tiang a thihnak kong nan phuan a si. Jesuh Khrih a kan khamnak kong nan phuan a si philh hlah u. Dawpi nu le pa u le nau hna, mi zeizat nih dah Jesuh Khrih hi ka Bawipa le ka Pathian si tiah zum lotu hmai ah kan chimh hna i thawngṭha kan hrawm ve hna ti hi tuni caan ah hin chim ta ka duh mi si. Kha kan donghnak lei kal sih law dawtmi nu le pa u le nau hna, Cucaah cun zumtu kan nunnak a biapi tuk. Cucaah Jesuh Khrih nih zeiti cun nan chimh hna lai ti zeiti ka zultu ah va ser hna u. Tu zong hi pum dih ah mission fundraising in hika hmun ah zeidah kan tuah lai? Mission fundraising in ṭukmatṭak ti rawl te kan ei pah lai. Hika zawn bak ah hin hi World Cup kan zoh lai. Argentina pawl group pawl nan au tak te lai. Thawngṭha chimi an ningzakmi pawl kha a au bak nan au te lai ka theih cia. Spain group pawl thlacam zong i din te i aumi pawl kha a au bak nan au te lai. Cucu daw khai idol men nih Jesuh Khrih prittat nan tam tuk ee. Bawi Jesuh Khrih nih prittat a herh lo. Bawi Jesuh Khrih nih a herhmi cu zeiti amah hnuzultu a herh ee ti. Minung tampi nih cun Jesuh hi a u nan uar le Messi uar nan uar Argentina ṭan nan ṭan sawsawh le sihmanhsehlaw ngaingai te ti lo ahcun Spain ṭan sawh nan ṭan nain a cai nun cu nan duh lo ee. Bawipa cai tangka fangkhat dih cu nan siang ti lo ee. Bawipa cai mitku vuai lo i um cu nan siang ti lo ee. Bawipa cai paṭam cu nan i siang ti lo ee. Bawipa cai i paṭam i rawl ul i thlacam zong cu nan i siang ti lo i Bawipa cai na chawva pek cu nan siang ti lo i Bawipa cai na caan pek cu na siang ti lo i Bawipa cai thawngṭha chim ve le ningzah le mualphonak harnak ton cu nai siang lo. Sihmanhsehlaw na tuahmi thluachuah hmuhnak ahcun Bawipa a fuhmi cu bantuk tham cu parittat bak an si. Jesuh nih hin parittat a kawl lo hrim. Parittat Khrihfa na si sual ka si sual ahcun Bawipa nih nihin thawk in aan herh lo, a ka herh lo. Bawipa nih zeiti ka zultu va si u ti. Zultu sarih kan cawnpiak lio ah hin daw nangmah hrimhrim Jesuh hnu zul ve law cun nangmah hrimhrim zong nih midang kha Jesuh Khrih hnu zultu an ser ve hna lai aw ti. Ahohmanh nih zul nan ka duh ahcun mu a nu, a pa, a u a nau nakin keimah nak i a dawt deuh ahcun zeiti ka hna zultu si awk aa tlak lo ee. Ti hi a ka zul duhmi paohpaoh nih cun vailamtah nan i put ve awk a herh lai ti hi a kan cawnpiak mi si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah cun ka donghnak ah bia van fun ning law zei ruangah dah thawhlawm pek, cheuhra cheukhat pek, mission caah siseh peknak kan der tiah cun na ti. Kan pekmi chaw le va vialte fundraising ca sawsawh men si lo. Kan pekmi vialte Khrih pennak caah kan pekmi si ti kan theih hau. Bawipa ram kaunak caah kan pek a si ti kan theih hau. Hi Bible ca te uba cun a za an ti. Matthai ngan 28 pakulnak zawn te ka zoh hmanh u. A zungzal in kan fialmi vialte hna an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun a ti hi te he binak he he philh hlah u. Nan sinah a zungzal caan dongh tiang kan umpi hna lai a ti. Cathiang kan relmi Bawipa thang thluachuahnak kan pek pek ko seh. Na har tik zongah a zungzal kan umpi lai a ti. Na fah tik zongah a zungzal kan umpi lai a ti. Tangka na pek ruang i har ribi na um zongah kan umpi lai a ti. Thong na tlak zongah kan umpi lai a ti. Miphun dang na pawngkam i thawngṭha na va chim te tik zongah khin kan umpi lai a ti. Zei bantuk na va tuahnak hmanh ah hin ka min in nan tuahmi paoh kan umpi bak hna lai ti hi Bawipa nih a kan cawnpiak mi si. Amah nih a kan kumpi ding ahcun ṭih ding um lo u le nau hna. Vawlei mi cun kan ṭih men lai nain ṭih awk um lo. Bawipa nih kan umpi hna ti hi fek tein bia kan kamh mi si. Tuni caan ah kanmah le kanmah tu zarh chungah hin application ah nan tuah kho hnga maw tiah sawm kan duh hna, rak ruat ta ve hmanh u. A biapi tuk, rak ruat ta ve hmanh u, zaangfahnak tein. Jesuh Khrih nih an fial caah hin tu zarh chungah hin Jesuh Khrih dawtnak a thei lomi minung pahnih caah zarkhat chungah thla na campiak kho ve hnga maw? Minung min rak thim tuah u. Rak thim u la tu zarh chungah hin thawngṭha thei Jesuh Khrih a zum ve nak hnga ding caah thla na campiak kho hnga maw? Pakhat. A pahnihnak ah zaangfahnak ten tu zarh chungah hin phone in Jesuh Khrih thawngṭha siseh pum hi minung pakhat tal na sawm kho ve hnga maw? Pathumnak ah nangmah na u na nau a si lo bakmi na rianṭuannak ah nan innpa man na pawngkam i ummi maw aho ho maw Jesuh Khrih thawngṭha bia na chim kho ve hna hnga maw u le nau hna? Minung tampi nih hi thawngṭha a ngaih nuam tuk an ti nain atu an ngamh lo an ti. Jesuh Khrih a kan fialmi si ti an theih ko nain atu an duh lo an ti. An theih le a ṭha ti tiang a ngolter lengmang an ti. U le nau hna, nanmah cio zong tu nih an rak ruat ve u law cute cu kan nunnak ah apply tuah ve ding tuni caan sawm kan duhmi hna seh. Kan dihlak ca Bawipa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak kan dir lai. Kan a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang te le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Ni caan ah amah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu le fapa le vialte kan dihlak cungah le khuatlawng lam dipan kan sinah rak kan telpi nangmah thangṭhat ah kan hrawmmi fanu fapa le vialte hna nan dihlak cungah le online rak kan telpimi zumtu fanu fapa le vialte hna nan cungah le CEBC Khrihfabu member ngakchia bik in upa bik tiang kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih khamhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Kan dihlak in hika mission nih a kan zurhmi mission kalnak ca.